Үтүө күнүнэн онтон буоллаҕына мин бу өрөспүүбүлүкэтээҕи ааптарскай сэминээрим тон испэр буспута, толкуйдаммыта иһин ыраатта. Быйыл мин учууталлаабытым уонна бу үөрэммит, төрөөбүт оскуолабар учууталлаабытым оруобуна 30 сыла буолар. Ол иһин буоллаҕына оттон бу бэйэм дьоммор, эдэр коллегаларбар, биир идэлээхтэрбэр, улуус уонна республика бу саха тылын литературатын учууталын үлэлии сылдьар дьоҥҥо үлэм уопутуттан тиэрдээри, билиһиннэрээри уонна оттон туохха эмэ саҥа саҕахтары арыйалларыгар көмөлөһөөрү итинник сылтан бу тэриллэр. Онон син бу 30 сыл устата кэпсиирдээхпин диэн уонна оттон бу оскуолам хаалтата эмиэ өйөөн, холобура мин быйыл 30 сылбынан улахан семинар оҥоробун диэбиппэр илэ хабарҕанан өйөөн бу наһаа үчүгэй миэхэ үлэлиирбэр усулуобуйа оҥорон кабинет оҥоттордо. Онон биллэн туран махтанабын. Уонна оттон мин сүүрбэттэн тахха сыл оҕолору научнай практическай үлэлэргэ дьарыктааммын доклад суруйтарбытым. Ол буоллаҕына эмиэ мээнэ буолбатах сүүрбэттэн тахха буолла. Ону хайдах эрэ били эмиэ бартын түмэн, бу кэлин оҕолор бэйэлэрэ көрөллөрүгэр, да кинилэр оҕолоро көрөллөрүгэр да диэн санааттан кинигэ таһаарар наһаа баҕалаах этим. Ол иһин буоллаҕын үйэлээх буоллун диэммин. Дьэ ол иһин бу 30 сааспар, 30 сылбар ол ону сыһыараммын ол чэрчитинэн эмиэ ити эдэр чинчийээччи түһүлгэлэрэ диэн кинигэбин таһааттардым. Ити мин олох миэхэ наһаа улахан үөрүү, улахан ситиһиим дии саныыбын. Уонна оттон дьэ мин бу иккис авторскай семинарым эмиэ республика таһымнаах 2010 сыллаахха иһэр. Уонна оттон хайдах эрэ бэйэбин эмиэ тургутан көрөхпүн баарабын. Бу сүүрбэччэ сыл буолан баран Онтон да хам буолар буолаа дии, аһаан буолан баран, дьэ, төһө сиппит-хоппут эбиппиний, тоҕо уларыйыы баар иһин диэбит суоҕа диэн. Дьэ, бэйэбин тургутунан курдук билбэт Онтон мин буоллаҕына учууталлаабытым устун тухары биллэн турар элбэх киһини кытта алтыстаҕым дии. Наһаа элбэх үтүө-мааны дьону кытта алтыһаммын наһаа элбэххэ үөрэнним. Оттон киһи уонна олорорун тухары үөрэнэр дииллэр. Онон бүгүн саамай истиҥник саныыр дьоммун көрүөхпүн баҕараммын кинилэри ыҥыртаабытым. Ол курдук оттон бу оскуола кинигэни таптыырбар, Овсяны оттон баар тыл өттүнэн аһа үчүгэйдик баар үчүгэй сайдыылаах буоларбар ол курдук киһини мин бастакы учууталынан ааттыыбын. Кинини ылбытым, уонна кылааһым салайааччытын Саргылана Ильинична Лукинаны ылбытым. Оннуттан бу университекка уонна ити идэни үрдэтэр курс идэни үрдэтэр институт уруккаттан алтыһан үлэлээбит мин бэйэм үтүө сүбэһиппинэн ааттыыр Российскай Федерация үтүөлээх учуутала Василиса Романовна Шишигина кэлэр. Онон бу ити оҕолору дьарыктыырбар бастакы улахан ситиһиибэр аан арыйбыт киһинэн буолан миэхэҕэ Саргылана Ивановна Егорова. Кини биһиги институппутугар биһиги институппутугар үлэлиир филологическай наука кандидата, кини эмиэ кэлиэхтээх. Оннуттан бу манна биллэн турар оттон элбэх киһи баар этэ гынан баран ити ити курдук ыҥыртаатым. Оттон төһө кэлэрин көрбүт буолаа дии. Оннук. Уонна бу түгэнинэн туһанаҥҥын түмүккэр Отон биллэн турар маннык үлэни ыытар наһаа сылаалаах уонна биллэн турар наһаа улахан эппиэтинэстээх бу бүтүн республика улуус дьонун ыҥыран туран да бу бэйэм уоһукпун көрдөрүөххэ диэтэххэ омос санааһыҥҥа хайдах эрэ аһы курдук этэ. гынан баран тирээн кэллэҕинэ уонна оттон бу биллэн турар бэлэмнэнии үлэтигин наһаа элбэх. Онон хайда эрэ оттон долгуйуу баар. Ол гынан баран оттон барыта санаа хоту барара буолар диэн баҕаналаахпын. Онон кэлбит ыалдьыттарым бүгүҥҥү көрсүһүүттэн, сэминээртэн астынан барыахтара диэн эрэнэбин. Бүгүн биһи оскуолабытыгар дьоро бэлиэ күн үүннэ. Ол курдук биһи убаастыыр, ытыктыыр саха литературатын учуутала Павлова Пелагея Дмитриевна авторскай семинарын арыллыыта буолар. Онно ыҥырыылаахтар кинини үөрэппит, чинчийбит коллегалара кэлэллэр, выпускниктара кэлэллэр уонна биһи коллектив оҕолору кытта кыттыыны ылабыт. Бу семинар авторскай, ол курдук Пелагея Дмитриевна бэйэтин 30 сыл үөрэхтээһин эйгэтигэр үлэлээбит чэрчитин бэлиэтээһинэ буолар. Ону таһынан бэйэтэ оҕолорун араас кэмнэргэ иитиигэ, үөрэххэ чинчийбит, уһайбыт оҕолорун статьялардаах кинигэтэ презентацияланар. Уонна бүгүн бэйэтэ бэлэмнээбит уруоктарыгар сылдьыахпыт, кэпсэтиилэр буолуохтара, көрсүһүүлэр буолуохтара, эҕэрдэлэр буолуохтара. Уоннаттан Пелагея Дмитриевна баҕарыахпыт этэ инники үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, кыайыылары. Учуутал, үрдүккэ угуйар үөрэҕиҥ абылыыр ыччаппыт сүрэҕин. Ол онтон астынар сүрэҕиҥ дуоһуйан оҕолуу үөрэҕин. Үөрэтэр такайар кыһаҕын күн аайы долгуйа аһаҕын. Мичээргин тулаҕар ыһаҕын, саҥаны ырааһы айаҕын. Күммүт үтүө күнүнэн тосхойбут дьоһун түһүлгэннэн үөрэнээччилэр, убаастабыллаах учууталлар, ыҥырыылаах ыалдьыттар. Бүгүн манна долгуйа, тоҕуоруһа биир идэлээхпит, төрөөбүт тылбыт төлкөтүн түстээччи Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын саха тылын, литературатын учуутала Павлова Пелагея Дмитриевна учуутал, уһуйааччы, чинчийээччи, сүбэһит ааптарскай сэминээригэр муһуннубут. Төрөөбүт дойдуга таптал кыра эрдэхтэн иитиллэр. Бу дириҥ өйдөбүлү уһуйааччы оҕолорго тиэрдэр үрдүк аналлаах. Сыанаҕа Пелагея Дмитриевна кылааһын оҕолорун алтыс кылаас үөрэнээччилэрин ыҥырабыт. Диэн хатыҥ арыы ыччата кэрэхсиибин арайыллабын, ытыктыыбын төрүт түөлбэбин, таптыыбын төрөөбүт дойдубун. Пелагея Дмитриевна 30 сыл устата кэнчээри ыччаты иитиигэ, үөрэтиигэ анаабыт үлэтин тосхолун, баай уопутун биир идэлээхтэрин, ыҥырыылаах ыалдьыттарын кытта үллэстэр, санаа атастаһар маанылаах түгэнэ тосхойдо. Дохсун ытыстыаҕынан көрсүөҕүҥ саха тылын уонна литературатын учууталын Платоновтар, Поповтар педагогическай династия, Илья Егорович Винокуров аатынан стипендия стипендиата, учууталга албан аат уонна Саха сирин методиһа бэлиэлэр хаһаайыннара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, Российскай Федерация иитиигэ уонна үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитин Пелагея Дмитриевна Павлованы. Чаҕылхай күннээх, сандал сааспыт күнэ үүммүтүнэн үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Диэннэрэ алтыс класстарын. Биһиги учууталбытын Полина Дмитриевнаҕа бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн ити истинник эҕэрдэлиэххэйин! Эн, эн айымньылаах үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Эн истиҥ, тапталлаах сыһыаҥҥытын олус сыаналыыбыт уонна тапталлаах учууталбытын кытта хаартыскаҕа түһүөхпүтүн баҕарабыт. Пелагея Дмитриевна үөрэнэр уонна салайар алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ-Арыы орто оскуолатын директорыгар Павел Николаевич Оконешниковка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах ыалдьыттар, выпускниктар, ветеран учууталлар уонна коллегаларым. Бастатан туран, эһигини барыгытын бүгүҥҥү ааскы бастакы күнүн үүммүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн биһи оскуолабытыгар биир бэлиэ дьоро күн үүннэ. Ол курдук биһи убаастабыллаах күндү коллегабыт, учууталбыт саха тылын уонна литературатын учуутала Павлова Пелагея Дмитриевна авторскай биэчэрэ хаҕаламмытынан барыгытын эҕэрдэлиибит! Табары билэргит курдук Пелагея Дмитриевна ынырык биһи оскуолабыт биир бастыҥ наставнига өр кэмнэргэ биһиэхэ үлэлээн кэллэ, үлэлиэ даҕаны уонна бу элбэх оҕолору иитэр, үөрэтэр, чинчийэр хайысха элбэх ситиһиилэрдээҕинэн билэбит. Элбэх кини араас конференцияларга, семинардарга, күрэхтэргэ үрдүк таһымнаахтык кыттан кытта да сылдьар. Онон этэн тураммыт, күндү Пелагея Дмитриевна, бүгүҥҥү авторскай семинарын эргэхтик, үрдүк таһымнаахтык, туһалаахтык аастын диэн баҕарабыт. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ программабыт киэҥ, күндү ыалдьыттар, выпускниктар барытыгар сылдьаҥҥыт, элбэҕи билэҥҥит, көрөҥҥүт, үөрэтэҥҥит бу семинар биһиэхэ барыбытыгар туһалаах буолуо диэн эрэннэрэбит. Уонна баҕарыам этэ барыгытыгар дьолу, харгыны, доруобуйаны этэҥҥэ буолуону. Үлэҕитигэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэнигэр табыллыыны. Быһа. эҕэрдэ тыл бэриллэр улуустааҕы үөрэх салаатын сүрүннүүр исписэлииһигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин туйгунугар учууталлар учууталлара Саха сирин методиһа бэлиэ хаһаайыныгар Тина Николаевна Павловаҕа. Бары мустубут дьоннор Пелагея Дмитриевна, Полина Дмитриевна бу 30 сыл үлэлээбит саралаах, түмүктээх үлэҕин биир үссэ кэрдиис көлөнөн эйигин итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин уонна бу үөрэх управление аатыттан за многолетнюю плодотворную работу в деле обучения, воспитания подрастающего поколения диэн улуус үөрэҕириттэн грамотатын туттарарга көҥүлээн. Төлкөлөөх төрөөбүт тылбыт норуот инники кэскилэ. Билигин истиэҕиҥ чаҕылыс уоланнар бөлөхтөрүн толоруутугар Сахам сарыал саҥата дьүһүйүүнү салайааччы Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин туйгуна Анна Ефимовна Васильева. Аламай маҥан күн айхалланан үүммүтүнэн эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уруйданар улуу күн уһаарыллан тахсыбытынан, алгыстанан айыллыбытынан уруй туску туойабыт. Саха буолбут саргыбыт салалла турдун. Саха буолбут майгыбыт сырдыгы тутустун. Миэхэ ийэм биэрбит тыла, олоҕум тыла, тапталым тыла. Мин төрүт тылым, мин ийэ тылым, саргылаах сахам саҥата буолар. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин. Олох ханнык тыйар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуҥ. Кини бай байҕалыгар киксэҥҥин, бай дуһаланыҥ, өлбөт өйдөнү. Төрөөбүт төрүт тыл, сөрүүн сүөгэй курдук, сүрэҕи-быары сөрүүкэтэр, убаҕас отон уутун курдук, улахан куйааска утаҕы аһарар, сырдьыгынныы көөнньүбүт сылгы көмүһүн курдук, тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тыл иинэҕэс сири имиҥинэн-байыҥынан ибиирэн биэрэр, саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Мин сахабын, мин өрөм, сахалыы сатарыыр. Баай тыл мин тылым, ол эрээри ардыгар дьадайар, тардыастыыр. Оччоҕо дууһабар оргуйар санаабын нууччалыы тобулан толорон туойабын, нууччалыы баай тыллаах буоламмын. Долгуйбу, дол, долгуйар дууһабар номоҕон дорҕооттор тохтоллор. Сахалыы сатарыыр туһугар мин өрөм сахалыы сатарыыр. Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардан, алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун. Оҕолоох доҕорбор түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол. Үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскэ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэһэргэс. Саргылардаах сахаларбыт, салаһыннаах саҥаларын, саҥалыыра тойугунан салайан саҥардан иһиэҕиҥ. Ытык кырдьаҕас дьоннорбут ыллаабыт ырыаларын ыллам дьэллэн ырыаннан ыллаан туойан иһиэҕиҥ. Киһи саха аатырбыт, кэриэс хомурос тылларын, кичэйэн, хачайан тураммыт, кэҥэтэн, уһатан иһиэҕиҥ. Уруйдаабыт олохторун умнубакка сылдьаммыт, уһатан, кэҥэтэн иһиэҕиҥ. Сахалыы саҥа, саха үөрэҕэ. Саҥалыы сайдан, сандааран таҕыстын! Түгэни умнан түспүппүн. Так, оттон биһиэхэ манна биир эмиэ убаастанар, күндүтүк саныыр ветеран учууталбыт кэлэн олорор. Онон Пелагея Дмитриевна көҥүлүнэн этиэхпин баҕарабын. Бу оскуола аһыллытыгар 2006 сыллаахха Министерство образования бирикээһэ таххыбыта. Биһи биир ветеран учуутал оччолорго кини тын үлэлиир кэмигэр Лидия Афанасьевна Маркова. Ону отличник образования бэриллибитэ, ону кэккэ биричиинэнэн ол бириэмэҕэ знагын ылбатаҕа. Онон иһи бу түгэнэн туһанаммын иһин нигитигэр Лидия Афанасьевна ыҥырарбын көҥүллээ, баһаалыста. Бу эккирэтэһэн, туруорсан син биир оттон ылыахтаах диэммит, туруорсаммыт бу Лидия Афанасьевна отличник образования знага кэлэн турар, ону үөрүүлээх майга туттарабын көҥүллээн. Учуутал ыраны кынаттыыр алгыһыҥ, саргыны салайсар аналыҥ. Кэскили кэҥэтэр күрэҕиҥ, үтүөнү төрүттүүр түөрэҕиҥ. Сүргэни үөрүүннэн күүрдэҕин, санааны сырдатар күүстээххин. Эрэйтэн иҥнибэт иэстээххин, ол иһин толору дьоллооххун. Харда тыл бэриллэр Пелагея Дмитриевна Павловаҕа. Төрөөбүт төрүт тылы төлкөлөөччү биирэлээхтэрин уонна бу ытыктыы-убаастыы көрөр дьонум, үөрэппит оҕолорум, билигин үөрэтэ сылдьар үөрэнээччилэрим уонна коллегаларым бука бары бүгүн мин бу семинарым этэҥҥэ ааһарын туһугар кэлэн мустан олороҕут. Онон бука барыгытын сэминээрим аһыллыытыттан уруоктарбар ыҥырабын. Бүгүҥҥү күммүт таһаарыылаах буоллун! Кини куруук соҕото, бэйэтэ бэйэтигэр. Бүгүҥҥү Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут дьон бар дьоммутугар күндү ытык-мааны ыалдьыттарбытыгар үгүрү сүгүрү буолуохтун. Учуутал, чинчийээччи, уһуйааччы, сүбэһит, өрөспүүбүлүкэтээҕи саха тылын уонна литературатын учуутала Платоновтар, Поповтар династияларын уонна Илья Вышинокуров аатынан стипендия стипендиаттара, учууталга Албан аат уонна Саха сирин методиһа бэлиэлэр хаһаайыннара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Россия бастыҥ учуутала, күрэх кыайыылааҕа, Российскай Федерация иитиигэ уонна үөрэхтээһиҥҥэ бочуоттаах үлэһитэ Полина Дмитриевна Павлова ааптарыскай сэминээрин тэччитинэн бүгүҥҥү күҥҥэ 23 сыл билим эйгэтигэр бэлэмнээбит, дьарыктаабыт, үөрэнээччилэрин дакылааттарын өр сыллаах иитиэхтээбит баҕа санаатын эдэр чинчийээччилэр түһүлгэлэрэ бастакы кинигэтэ хомуурунньуга күн сирин көрбүт үөрүүлээх түгэнин бар дьонун кытта бииргэ үллэстэрэ үллэстэр дьоро күнэ үүммүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолла. Бэйэбитин диэн тураммын билигин үөрэнэ сылдьар эдэр чинчийээччилэргэ хоһоон бэлэх уунуохтара. Намыын тамалыкка эн саҥан ылыннарыылаах ытык тылын, оҕо куппат дууһабар саҥа, үрдүккэ үтүөҕэ тардыстым. Үрдүккэ угуйар үөрэҕин, абылыыр ыччаппыт сүрэҕин, ол онтон астынар сүрэҕин, дуоһуйан оҕолуу үөрэҕин. Үөрэтэр такайар кыһаҕын, күн аайы долгуйа аһаҕын, мичээргин тулаҕар ыһаҕын, саҥаны ырааһаайаҕын, ыраны кынаттыыр алгыһын, саргыны салайсар аналыҥ, кэскили кэҥэтэр күрэҕиҥ, үтүөнү төрүттүүр түөрэҕиҥ. Эн дьайыы силистиин түөрэҕин, сүргэни үөрүүнэн күүрдэҕин, санааны санааны күүстээххин, эрэйтэн иҥнибэт иэстээххин. Көлүөнэ дьону ииппит убаастыыр учууталым, ылый мин илиибиттэн ыччаттарыҥ махталын. Бу Нарьяным былырыын, бу Артемум былырыын, бу билиҥҥим Лия уонна ол илэрээ ылан иккис класс эрдэҕинэ, билигин төрдүс класс. Дьарыктаналлар. Дьарыктаналлар. Аха. Бу биллибэт ааттартан хоһоону бэлэх уунабыт. Ити ааттылар оҕолору инньэ диэн тураммын дьэ иһирэх кэпсэтиибитигэр киириэхэйиннэ. 2024 сыл бу Россияҕа биһиэхэ дьиэ кэргэн сыла, ону таһынан оттон Саха сиригэр оҕо сыла буолла дии. Онно буоллаҕына көрүн эрэ бу кинигэбит олох буруолуу сылдьар. Бу манна буоллаҕына наһаа үчүгэй 2024 сыл Саха сирин эмбилиэмэтэ киирэн турар. Ол курдук Нам улууһугар бу Полина Дмитриевна улахан хардыы оҥордо. Ол курдук бу кини бэлэҕэ буолар. Бу сылга бастакыннан бу кинигэ таҕыста Нам улууһуттан. Наһаа үчүгэй. Иннэ диэн тураммыт өссө биирдэ эҕэрдэлиэхэйин. Наһаа элбэх сыраттан тахсар оттон көстө. Бары учууталлар кэлэн олоробут. Бу макинигэр буоллаҕына 60 да 65 кээмэйдээх, 308 сирэйдээх. Манна буоллаҕына Эҥсиэли хаһыат редакциятын иһинэн Степан Степанович Суздалов таҥыытынан Дьокуускайдааҕы бу офсет полиграфическай киинэ бэчээттэнэн таҕыста. Бу офсеттар буолаҕына сразу ылыннараннар наһаа үчүгэйдик таҥан түргэн соҕустук таҥан биэрдилэр. Сөп кинигэҕэ бу киирбит эдэр чинчийээччилэр манна хаартыскалара баар. Олор буолаана сылтан сыл төһө улаатан эрэллэрин наһаа үчүгэйдик көстөр бу хаартыскаларга сөп. Иннин диэн тураммыт бу туохтарга кинигэбит ырытыытыгар киириэхэйин. Бу кинигэбит түөрт түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэхпит тылынан уус-уран айымньы барҕа баайа диэн. Манна саха остуоруйаларыттан, олоҥхолоруттан, Полина ким Матрена Дмитриевна ырыалартан, эбэҥки нимнакаланыттан суруйааччы, казах греческэй эпостарыттан чинчийиилэр, бу тэҥнээн көрүүлэр уопсайа 18 үлэ киирэн турар. Манна киирдэ. Үксүн буолааны бу хайысхаҕа күүскэ үлэлиирэ көстүбүтэ манна. Онтон Иккис туппуппар түһүмэхпит. Бу манна буоллаҕына баран иһиэхтээх этэ, баран иһиэхтээх этэ. Бу оҕолор бука бары наһаа үчүгэй үлэлэрэ барыта киирдэ. Бу манна туох билигин улаата сылдьан ити хаартыскалар эмиэ киирдэ. Билиҥҥи турукка хайдах туох туруктаах дьалларын оҥорбут. Аха, вот дьэ. Иккис түһүмэхпит. Саха литературатын төрүттээччи Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй нэһилиэстибэтин чинчийиитэ. Бу манна буолаҕына эмиэ Полина Дмитриевна сэргээн, сөбүлээн дьарыктанар. Бу дьарыктанарыгар оҕолор наһаа күүстээхтик, суолталаахтык чинчиилэри оҥоро сылдьаллар. Манна буоллаҕына уопсайа аҕыс үлэ киирдэ. Бу манна үс үөрэнээччитин үлэтэ. Араас кэмҥэ үөрэммит үөрэнээччилэр Полина Дмитриевна эдэр чинчийээччилэри дьэ билигин видео эҕэрдэлэрин истиэхэйин баһаалыста. Вера. Гриша учуутал, билин оҕолор информатика учууталынан үлэлииллэр. Ага. Ну, ону барытын наада буолла. Ити звуку хочу того, Полина Дмитриевна, эйиги үөрэх билии кыһатыгар 30 сыллаах үөрүүлээх күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһигини сэттэ сыл устата үөрэтэн такайан, кэрэҕэ сырдыкка угуйан, элбэх билиини үгүс умнуллубат түгэннэри хаалларбыккыттан махтанабын. Саха литературатын, саха тылын таптыырга үөрэппитин, мин араас проектарга, дакылааттарга кыттаммын, улууска, республикаҕа тиийэ ситиһиилээхпин. Күндү учууталбар Полина Дмитриевнаны баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэ өссө да үрдүк ситиһиилэри, бар дьоҥҥор, дьиэ кэргэҥҥэр дьол. Үөрэх сырдыгын биэрбит, махтана саныыр учууталбын Полина Дмитриевнаны бұл үөрүүлээх күнүгэр үөрэх биэрии кыһатыгар үлэлээбитин отут сылынан Сыралаах үлэҕэ үрдүк дабайыылары уонна махталлаах Үтүө күнүнэн күндүтүк саныыр, таптыыр, убаастыыр учууталым Полина Дмитриевна, убаастабыллаах учууталларым, оскуола коллектива, администрацията. Полина Дмитриевна республиканский семинарынан уонна кинигэ сүрэхтэниитинэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна махтал тылларбын этиэхпин баҕарабын. Эйигин кытары үлэлэһэммин, сэттэ сыл тухары доклад суруйаммын, тылым-өһүм тупсан, өйүм-санаам уларыйан, сахам литературатыгар интэриэһим күүһүрэн, билигин мин Казахстаҥҥа Алматы куоракка Международный наркоз университетка үөрэнэ сылдьабын. Полина Дмитриевна этиэхпин баҕарабын, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны уонна дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну! Ити этиллибит эҕэрдэ туһунан үөрэнээччигиттэн Айсен Ноговоттан Бу меня маннык түгэн буолбат буолаачы. Түгэни олох мүччү туппакка, ылан олох хатская хатска түһэн иһиэххэ наада. Вот ити курдук олоххо холобура учууталга баас үөрэнээччиттэн махталлар туохтаан саамай күндү туох буолаа дии. Сөптеле өссө янатан иһэбит салгы үс түһүмэххэ кэллибит. Бу туох Туохпут кинигэбит түөрт түһүмэхтэн турар диэбиппит. Ол курдук бу түһүмэххэ тоҕус үлэ таҥыллан киирдэ. Манна буоллаҕына биһиэхэ кэлэ сылдьар Бу хойутаан кэлэбин диэн кэбистэ, инньэ гынан буолаҕына кэллэҕинэ биэриэхпит тылы. Манна буоллаҕына тоҕус үлэттэн Михаил Доҕордуурап аймалҕан диэн трагедиятын уобарастарын наардаан көрүү диэн үлэтинэн Ариан Винокуров туохтаабыта үлэтин киллэриллибитэ ол кини буоллаҕына кэллэҕинэ этиэҕэ тылын ол кэнниттэн төрдүс түһүмэхпит кыраайы үөрэтии ытык дьыала диэн Аха, манна оҕолор араас кэмҥэ чинчийбит, алты үлэлэрэ киирбит. Бу ааттаммыт үс үс түһүмэххэ биһиэхэ киирэн олорор үлэтэ Валера Доромолов үлэтэ. Аха, кини биһиэхэ тылын этэригэр наһаа манна ыҥырабыт Билбит. Тослер бастан туран барыктар ити күн буолтун, онно устуот ылдьыттар, оскуола үлэһиттэрэ, онно үндө убасталлаах билин Ол тохтиэх маараны, бастан туран бу хин оскуоланы түрбүтүн балай да аспыт эбит. Дигене билин хорон ааҕан көрдүм, хэтти сыл баран онно соһуччулаах диэх ханаада. Хатырдааны төбү курдук күнсэ. Оннаттан бу оскуолалар би бастан туран махтанат мааран, онно курдук Ши оскуола баарыгар диэн курдук, уонна билигин даҕаны көрөргө наһаа үчүгэй, хас сылтан сыл күнтэн күн хайта үүнэ чэчирии турара. Ол иһин хас ыалдьыт курдук кэлиим аайы олох киһи хараҕа иирэр диэн курдук. Уонна Полина улахан хамахталбын тэлбит баарым. Кини улаана миэхэ биир бу төрөөбүт тылга, саха тылга саха тылыгар тапталы иҥэрбит киһи буолар быһыытынан. Оннуттан бу кини баар буолан, мин олохпор туох дииллэрий? Наһаа туһалаах буолла. Дьону кытта кэпсэтэргэ хайдах курдук туттар хатта сылдьарга курдук. Оннуттан элбэх дакылаат суруйан, чинчийэр үлэ оҥорон диэн курдук. Билигин даҕаны саха тылын олоһун сөбүлүүр, таптыыбын диэн курдук. Оннуттан эйиэхэ улахан махтал. Онно бу кинигэ сүрэхтэниитинэн үөрэх билиитэ үлээтин отусла буолбутунан кэлбииссиҥ Бу Дармона Валерий ити мааҕын кэлэн барбыт уолаттар суох баар дии хэтэх баайми. Ити бары уолаттар класстар диэнте буатаа уолаттар. Бэһис класстан Валерий бу универсальный оҕо фольклорга даҕаны, литература даҕаны, проведение да кыттыбыт ол. Олоҥхоһут этэ, ити бэһис класстан хаалан. Бу ити уолаттар класстар бары комар олоҥхону иирэн кэлбиттэр миэхэ. Ол иһин мин олоҥхону туох буоларбын оҕолор баҕаларыттан толороммун олоҥхолоторго үөрэппитим. Ону иһин сэмэй да буола ситиһилэрдээхпит. Этэ. Онон наһаа үчүгэй махтал Валера. Дэнэн уонна дьэ бу уопсайа кинигэ улахан түһүлгэтигэр 41 эдэр чинчийээччилэрдэ саас сааһынан сааһыланан, бэрт тыгастаахтык оҥоһуллан, таҥыллан тахсыбыт. Маны олоччу бүс-бүтүн учуутал сатабыла, толкуйа, сиэрдээх билиитэ сатаан оҕолору кытта биир уопсай тыл булара ырылыччы көстөр. Олус долгуйан, астынан тураммыт, кинигэ хомуурунньук ис тутулун сэһэргииригэр тылы биэрэбит кинигэ ааптарыгар Полина Дмитриевнаҕа. Бастаан маннык күн туонан билдэххэ көрүҥ дии. Мин буоллаҕына бу улуу туруккаттан Эти 20 бастаан бу кинигэм таххан хааны 20 сыл диэн өйдүүр сөп. Онтон буллаҕына эти Анжелика Афанасьевна урукку портфолион биэрдэ. Онно көрбүтүм 2003-тэн дьарыктаммыт эбиппин, онон 25 сыл курдук буолла да. Онтон өссө аны бастакы категорияны ааспыт докумуон көстүбүтэ. Онно ол да 2001-тэн эбит. Ол иһин ол 23 сыл буолан хаалла. Только ол онтойдорбун олохтоҕор лоо диэбиппин. Сөп дьиҥэтэ бу 2003 сыллаахтан ити Дьяконов Роман ити кыраайы Максим Амосов туохтарыгар МПК-ларыгар кытыннаран ол онтон саҕалаабы курдаһанаммытым. Ануттан ол иннинэ ол аата элбэхтик дьарыктанныммыт эбиппин диэн санаатым уонна атын кыайыһын биир хаһан баҕарар тутар элбэх буоллаҕа дии. Элбэх тургутууну элбэх үлэни көрсөн көрүстэххэ кэлэр буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына дьэ бу биһиги оскуолабытыгар Валентина Ивановна Максимова туох научнай директоры научнай үлэҕэ солбуйааччына ананан кэлбитэ. Ол кэлэн баран кини тута дьэ бу научнай практическай конференцияларга дьэ кыттарбытын ирдээн бардаҕа дии. Уонна онно тута кини Андрей Андреевич Мартынов салайааччылаах эдэр учуонайдар ассоциацияларын таһаарбыта. Биһини Анна Федоровна оччолорго директоры үөрэх чаһа солбуйар, аһаанын итиннэ күстээх үлэ барбыта. Ол аха онтон саҕаллан диэбит курдук онно миэхэ наһаа үчүгэй эмиэ оччолорго этэдэр учуонай кыыс кыыһы таба көрөммүн бэйэбэр сыһыараммын отон иккиэн биир соҕус эмиэ өйдөбүллээх буоламмын Сардаана Ивановна оччолорго Ефремова Билин Егорова ааһа буоламмын ити Евсеева Валерьевытын Хасаха уонна Казах эпостарыгар бухата кыргыттар дьүһүккэннэрэ диэн теманан хайаммыт Тута олох республикаҕа лауреаттаан уонна өссө ити Санкт-Петербург дьолунан бастакы миэстэни ылан кэлбитэ. Дьэ, итинтэн дьолох били эпикке дылы үлэ таҕыстара ырыа курдук диэбити, ол быһыгар эмиэ даҕаны наһаа хороҕон наһаа сылаалаах илистиилээх бүтэһигэр кыдьык буолан хаалла. Ото кырдьык. Хороҕор кити сылайбыт курдук хананабын, биир эмэ сырыыны көтүппүт киһи дууйун диэн да. Ох, биллэрии балаһыанньа кэллэр эрэ кэлиэх сибикитэ да билиннэҕинэ уже өй санаа кызыгыран дэ уже өй олох хайан барар хамсаан хамсаан киирэн барар Дьэ, ити курдук үлэлээн, аны дьэ бу оҕолор бэһискэ хаҥа олорулабын, ону көрөбүн, ким туохха саҥарар дьоҕурдаахтары көрөбүн, онтон толкуйдуур дьоҕурдарын көрөбүн, онтон дьэ туохха кинилэр туохтара табыллыаҕай, тахсыаҕай диэн да диэн ханнык темаҕа. Фольклор, литература, тыл эбэтэр буоллаҕына ол кыраайы үөрэтиини. Онон бу биир улахан ситиһиинэн ол кэнниттэн идиэм Валериям кэнниттэн ол Дулусхан Бурнашев олорор. Киip кыра бэһис кырааччыра көтөр. Дулусхан Бурнашев дьэти битик битик кодити Валерий Муолар олоххону тиэһирдиилэр этэ. Ол иһин буоллаҕына дьэ кини наһаа мени сүпсүтү хаҥалаан элэ ол этэ. Дьэ ол иһин биһиги кини абаха оҕотурдун ырытан киирэн барбыт. Таабыччы кинини иитэр баҕаттан эмиэ. Киһиттэн түктэрэ оҕобут төрүттэрэ диэн. Анан дьэ ол дьулусхаммынан икки сылга бэһис алтыс кааска дьарыктана дьулусхаммын дьэ туохха баран это инники хардыгар республикаҕа үһүс миэстэ буолбута. Дьэ онтон барыта итинник салҕанан Ира Стрекаловская кини батталайда кэлин фольклорга барбыта. Онтон дьэ хайдах эрэ били туохтунун ди өссө хайдах эрэ сайдыан инэ хайдаххынаан буллаа ди Бэн бу үчүгэй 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 бэлэмнээх быһаарсар буоллаххына эрэ оҕону эмиэ тардарым ааты эмиэ хатан үөрэтэхтэх буоллаам дии. Дьэ ол иһин мин хата бу учуонайдары кытта үлэлиэхпин то Сардаана Ивановна миэхэ ол сыһыарылла хамнастар өтө киһитэ ол курдук онно бүттэхпит де ааха онтон дьэ ол кэнниттэн уонча сыл син оҕолорбун таһаартым Бүгүн ол гынан хата эрэ бэйэбин астыммаппын. Онтон дьэ ол хайаатым ровно ити Валерий литератураҕа кыттара буолла, ол улаатта бакыстаас. Аха, инньэ гынан бэл мин туохха гуманитарнай институкка барар эбиппин диэн санаатым. Онно литератураларга көтөн түстүм. Ким да суох, арай билин билбитим ити Лидия Романова олорор эбит, кэнникэрин билбитим. Биирдэ сотруднигым бу мин илиҥ хоайын кытта маннык дьарыктанар диэтэ. Онтон чэһэр тиэмэ таҥастым ылара көбүтэн фольклордар диэн фольклорнай отделениелар олороллор өссө. Онно аана көтөн икки эдэр кыз олороллор эбит. Онно киирэн бараммын дими манныкпын диэммин да ааппын суолбун билиһиннэрэн бараммын эһин миэхэ көмөлөһөргүт туорун оҕолору маннык чинчиэнэн чинчиэнэн дьарыктыыбын онно миэхэ Миэхэ тема наада диибин. Мин ол эһигини суруйар биэрэрбитигэр дуу, хайыыбыта дуу наадыйбаппын. Мин туох ханнык боппуруос актуальнайый да, аха. Онтон билсибитим ити туох филологическай наука кандидаттара туох даҕаны бэйэбит хатырыкпыт кыыһа буолан хаалла Надежда Васильевна Павлова, аха, уонна буоллаҕына буоллаҕына Ньурбаттан Айталина Ахметовна Кузьмина эбиттэр. Сэр дьонно Валерий Накимин тема фольклор тематын булан баран кэлэммит эмиэ республика бараммыт иккис место буолбут. Онтон бити Вероникам бар. Ити биир олох туспа кэпсээн уонна кэпсээнин ааһан ити олох атын Той да Вероника миэхэ олох бэһис класстан 11 кэлэ сылдьыбыта. Сорох оҕолор буолан били бэһискэ, алтыска дьылла нарычча тохтууллар дии. Онтон хас эрэ класска эмиэ күрэс гыналлар, онтон дьэ баар бүтэһик класска диэбит курдук. Онтон Вероника олох утумнаахтык бэһис класстан дьарыктанан бастан эмиэ хоттаһаалаабыппыт. Онно Хатаска тиийэммит Самсонов Таскай ааҕыларга тиийэммит үһүс миэстэ буолбут ол регионнар иккэрдилэрнааҕы диэн эбит. Онтон главное биһи простой бу бэйэбит региондахан хадэрите бу киин улууска курдаһанынан диэн. Онтон бу баан Новосибирский иин эбит, э кэлин билбитим. Онно диэн үһүс миэстэ буолан соһуйа үөрэн көтөн кэлбиппит. Дьэ онтон эһигититтэн эмиэ кимнэр тиийэммин, Надежда Васильевнабар тиийэммин темаламмыт эмиэ икки сыл баһа ол дьэ бастаан эмиэ остуоруйаннан республикаҕа тиийэммит үһүс миэстэ буоламмыт ол онтон дьэ наһаа бүтэһигэр аны мин магистратураҕа үөрэммитим онно Кулаковскай институтун дириэктэрэ Прасковья Васильевна Максимова Сивцева профессор кураторым этэ ол онтон онтон олохтоон аны ити ким Кулаковскай нэһилиэстибэтигэр барбыппыт. Уонна итиннэ киирэммин олох Кулаковскайы наһаа биир курда ханамдын даҕаны олох да билбэтим. Наһаа кыдьык чахчы улуу киһибисэ. Дьэ ол иһин ити ити баһым арычча эдэр бастыах хоһор. Вероника хаалаабыта. Онон дьэ Вероника бүтэ сэттис класстан, 11 ахсыс класстан 11 класска наар Кулаковскайынан дьарыктанна. Сөп, аха, уонна сырыы аайы, миэстэлэһэн сырыы аайы оҕолуу барабыт, ыытабын. Ытык ыытабын мен бастабаппын, ол курдук бастабатым. Ата Казахстаҥҥа тиийэн билдим этэ. Онон буоллаҕына ити ситимнээх, самый ситимнээх үлэм көстүбүт кыыһа бар. Сөп. Онтон кини ол биэстэ билигин ити талбан диэн буоллахпын алтыс кылаас, онтугам ити эмиэ олох Кулаковскай туһунан барда. Эмиэ. Онно диирим эмиэ фольклорунан ити кыым ити миэ кэлэн ити олоҥхоһу олоҥхоһут буолбут онон былырыҥҥы биология төрөт онтон быйыл хайда эрэ кэлэн олоҥхону интириэһиргиир миин баҕас чинчиирин бэйэтэ чинчиирдээх кытыннар диэн бэйэтэ көрдөһөр Дьэ ити курдук холобура бу үлэни үлэлиирбэрдэ. Бу бу үлэ биирдэ көрдүм да, аһары көрдүм, баҕа саһын халыҥ буолбут. Барыларын диэн тус-туспа барыта бутуҥна сылдьаллар буолла диэн. Ону анаатым, хадыр маннык ылынан тоҕуллан хаалыах курдук. Бу манна барыта өтөн дьиэтин лаха хатыр үлэлээх гына оҥорбут киһи кэлэ оҕолор бэйэлэрэ көрөн үөрүөхтэрэ, онтон оҕолоро кэлиэх көрүөхтэрэ диэн. Оннук санаа хатырын үөскээн барбыта. Уонна ити уонча сыл буолбут эбит оннук ана. Онтон дьэ ити толкуйданан толкуйданан наһаа өр буһан-хатан ааһа баран дьэ ити быйыл төлө тиийдэ. Маны буоллаан оттон редакциятын бартын бэйэм оҥорбутум, бартын бэйэм таҥмытым, маннык маннык буолуохтаах диэн, уонна урут оттон хаартыскалар биллэн турар билиҥҥилэрин киллэриэхпин баҕарбатаҕым, урут хайдах атынарый, оннук киллэриэхпин, оннук көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Аһа, ол иһин оччолорго хайдахтар этэй даҕаны ол онно түспүт хаартыскаларын киллэрдим. Аны манна буоллаҕына оттон эҥсиэлилэргэ үчүгэй баайы рекламалаахтар эбит, ону көрөн мин верстка оҥоттордум. Аһа, оҕолор геннер төһөнү кыайаргынан киллэр дииллэр. Аһа, скидкэлиэхпит дииллэр, үрдэппэппит дииллэр. Онон деди. олох очно баран миигинэ эттэххэ очно баран аны бэйэлэрэ дьон иннигэр дакылааттаан ситиспит оҕолорбун киллэрдим. Олох барыларын барыларын наһаа өйдүүбүн. Хайдах бэйэмҥэ хайдах бастаан ыҥырбыппын, ханныкка кэпсиэҥ этэй, хайдах тема талбыппытын, хайдах бэримнэнэ сылдьарбытын, куоракка эн Намҥа айанныыр улууска кыттарбытын барытын барытын өйдүүбүн. Уонна республиканы эмиэ олох барытын өйдүүбүн аҕа. Наһаа үчүгэй олох. Маннык маны оҥоролорун мин олорормун барыта эмиэ ол Эргиэн кэлэн ааһан. Ити маны аны оттуган хороҕор уһаан дэньян хаалар. Маннык гынныбыт эти маннык. О дикин инне диэбит маннык диэбит эбит диди. Онон ити эмиэ даҕаны сыралаах үлэ ол гынан баран хайдах мын хатыргыннык үчүгэй баатык таҥын. Балтара ый нэдиэлэ иһигэр үчүгэй баатык таҥнылар. Инте бартын бэйэм кэнтэн кэлин бартынаттан холлан оҥордоом дии. Ол иһин сирим үчүгэй бааты Сергей Степанович наһаа үчүгэй түгэн бааты бэспаата балтара нэдиэлэ ол мочоруна аата суох. Дьэ аат толкуйдуур диэн адьахай устук эбит. Наһаа устугурдубатын буолуо диэн санаабытым, онтон дьэ өлөн кэлбитигэр наһаа өр толкуйга түстүм. Арааһынай барда манна барда. Ааха, онтон Дьэ, бүтэһигэр эдэр чинчийээччилэр диэҥҥэ тиийдибит. Онтон халга тугу туох диэбитий дии. Онтон ханна эрэ төбөбүтүгэр били Алексей Афанасьевна кэпсэтэрин миигин сөбүлэһэбит онтон. Түһүлгэ диэн тыл манна сылдьар олох. Ааха, түһүлгэ суолтан наһаа элбэх буоллаа дии. Ааха, ол иһин били былассаакката диэн эмиэ түһүлгэ диэн эбэтэр буолар кимнээх эрэ тоҕуоруһан ханна эрэ тугу эрэ тэрийэ сылдьаллар иһин диэти. Ааха, ол иһин буоллаҕына бу манан бүппэт буоллаҕа дии. Аны да эрэнэбин түһүлгэлэри иккилии икки бар буолуо диэммин. Ол иһин бу түһүлгэ наар буола турарын курдук ааһа ааттыахха диэммин. Эдэр чинчийээччилэр түһүлгэлэрэ диэн буолла бүтэһигэр. Эр ону оннук ити бэчээттэнэн таҕыста. Онтон офсеттарга оруумнан скидкаҕа им түбэстим. Ааһа онон дьэ хайтаны баары уһуоҕа икки нэдиэлэни кыайар кыайбат иһигэр бэчээттээн ыыттылар. Онон хайда эрэ кырдьык наһаа чэпчэкитик кэмэ быһалаах ол да кэмэ быһалаах онон хатта эрэ барыта ону орохтой бу кинигэ уһук үөн кинигэ аннан сылайбытын эрэйбитин буолбун наһаа эрэйдэнним оннук буолбатах аны аны барыта бэчээттэнии тула баар буоллаҕа дии аны арай уруккулар били сахалыы шири диэн туруораллара көннөрөн биэрэллэр онно мин дьохтообутум Оны таһаан күстээн кыдьык балтараа нэдиэлэ үлэлээтим бэйэм. Онтон балтараа нэдиэлэ верстка, онтон дьолом иккиэннэрэ таҕыста. Э, онон хайдар билин даҕаны итэҕэйбэккэ олором. Дьүһүн таҥыыта им барда биэр оказывается миэхэ бит, мин дизайн буллараары баҕа бөҕө. Онтон дьэ кэпсэтэн хайаан бүтэһэр өҥө бэйэм маннык өҥнөрү сөбүлүүбүн диэн эттим. Ааха маннык буоллун дьэ дьэ быһаарсар буолан кинигэ маннык тахсар эбит диэн. Аҕырым кинигэ таһаарбыт үһү тахсыбыт үһү диэн маннык курдук билин бэйэбинэн аастым. Онон кэмэ кэллэҕинэ барыта табыллар эбит диэн. Онон оттон били маны бу бэйэм маннаҕа оскуолам библиотекатыгар бэлэхтиим уонна бу урукаатын биэрбит улуус библиотекатыгар бэлэхтиим онон аҕыйах атланар хомойуох иһин үп-харчы тоҕо онон барытын бэйэм хайан буйунаммын таһаттарбытым ол иһин аҕыйах экземпляры онтон ылааччылар ылыахтара онон туох диэн үйэтитээри билигин оҕолор кэбилээри кэлэн көрүөхтэрэ кып-кыралар онтон улааппыттар арыы улаатан биэрээти эмиэ туһунан история аны хайта урут толорон үлэлээбиппинэн оннук барда кэлин төһө өттүнэн сыаналаах-халтылаах билэбин да ааһа итэҕэстээх быһаҕастаах ол гынан баран олох биири да көрбөтүм тоҕо диэтэххинэ итиннэ мин эмиэ хайдах били били бэйэм салайааччы быһыытынан үүнэн сайдан испит историям эмиэ көстөр курдук тоҕо диэтэххэ биирдэ кэлбэт буоллаа дии ааһа итинник диэн этиэхпин сөп Наһаа үчүгэй олус ис хоһоонноох улахан суолталаах кинигэни кытта билистибит, көрдүбүт, иһиттибит уонна аны билигин санаа тастаһыытыгар киириэхэйин. Ээ, ол быраабын Вера Николаевна. Ити Тамара Урок киэнигэр буолуохтаах, онно урокка этиибит бу этин кэспитэ литератураҕа уруктаах киһи, онтон миэнэ ула төрүт культуранан иһэр. Уонна мин ансамбль салайааччыта ол иһин була миэхэ улаана туох диэн кэлэр икки аҥыы хайдар туохтаах киһи ол иһин били ансамбллаахпын, ол иһин маннык аны туран өссө чинчийэр бэлээхпин. Мин эмиэ үлэлээхпин, 2005 сылтан Пелагея Дмитриевнаны саҕалаабыппын эбит. Уонна туран мин эмиэ маннык чинчийигэ курут сылдьабын дии, постоянно манна кыттабыт, кэлэбит курутун. Ол иһин холобура киһи бу үлэтин туга диэххэ сөбүй бэйэтин сыралаах түмүгэ дии уонна бэйэтэ бу холобура маннык бэйэтэ холобур таһааран хайыы кэмэ бэйэтин бэрээдэктэнэр кэмэ буолар эбит санаатын этинэр уонна холобура бу кинигэ тахсыбыта киниэхэ наһаа уопсайынан суолталаах олоххо бэйэтигэр улахан үлэни оҥордо уонна биһиэхэҕэ даҕаны холобура маннык үлэ тахсан сөп үлэлиэххэ наада буолар Билимин холобура чинчийээччилэрим эмиэ элбэхтэр, курутун манна элбэх улууска лауреат буолан, элбэх ол шаг республикаҕа эмиэ кыттан, оннук ситиһиилээх оҕолорбут эмиэ наһаа элбэхтэр ол иһин була итинник бу холобур туттан бараммыт маннык гынан кинигэни олох өссө таһарыкка бу оҥоруохха бу букулетынан таһаарга чараас да буолар таһарыкка наадыйбыта оҕолор наһаа сайдаллар маннык бу улааппыт оҕо тылын илдьэ сылдьар уонна куруутун олоҕор били туох оҥосторуй бэйэтэ бу бу оҕо маннык үчүгэй оҕо диэн бу холобура бу улааттахпына маннык киһи буолабын мин кыра эрдэхпиттэн маннык улааппытым дэнэр гына дэтэр гына дии таһаарыахнаада уонна холобура миэхэ эмиэ уопсайынан миэхэ эмиэ диэн буолбутум миэхэ тугум суох эбит итинник көмөлөһөөччүм суох этэ бастаан били ханна да барар кэлэр бастаан саҕалыырга ыарахан баайы биһиэхэ научнай руководитель диэн суох этэ биһиэхэ холобура ну ытаммаппыт буолар диэн кэлэн диир ону холобура киһи бастаан көмөлөһөр киһилээх туох эрэ иннин диэки тутуһар дьүөгэлээх буолар наһаа үчүгэй буолла диэбит да ону холобура миэхэ мин эмиэ магистратураҕа киирбитим киирэн бүтэрбитим бүтэрэн онно миэхэ Наталья Сергеевна Шкурко көмөлөспүтэ Шкурко билигин даҕаны көмөлөһөр миэхэҕэ мин ол кэнниттэн Мандар уустар уус ааҕыыларыгар оҕом бастаабыта ол иһин республикаҕа международнайга бастааммыт үөрэх үөрэбит эмиэ Онон холобура киһи бу инники бытта үлэн холобура өссө даҕаны тусуохпү бу түмүктэн түмүктүүр диэн тыл наһаа сөбүлээбитим холобура үлэн түмүктэн эрэ үлэн холобура бэйэтин түгэҕин көрөрө түмүллэр үчүгэй аһаалына суолтаҕын ураннан үчүгэй маннык бойумалаах билэн түмүгүн оҥорбукка ити тыл наһаа куһаҕан холобура бу үлэтин оҥорбуккар наһаа үчүгэйин таһаарбыккар махтанабыт уонна эҕэрдэлиибит Ата мага сүргэ үлэлээн диэбиккит, үлэлээн диэбиккит, ол сүргэ ална аны манна өссө иккире, два. Сыдаайы тутатур. Салгы болааны дьону. Мин төрүппүт бүгүн деді. Дьэ, Матрена Боровна, Винокурова Вероника ийэтэ. Мааны Полина Дмитриевна. Полина Дмитриевна биһи олохпутугар оҕобут олоҕугар соҕотох оҕобут олоҕугар олох суолталаах учуутал хас биирдии оҕоҕо инник бэйэтигэр имиэтэрдии учууталлаах буолар. Дьиҥэ Полина Дмитриевна Верониканы бастаан ылбатаҕа. Атын оҕо ылбыта. Биһиги хатара тылыгар Онтон биһис класстан хаҕалаан дьарыктаммыттара. Биһис класстарыгар улууска лауреат буолбаккалар бастакы миэстэ буолбуттарыгар биһи киһи ыдатабыт бөҕөтө. Һин бир бастакы миэстэ буолбун тааппытаан оҕо. Кыйбыт Ол иккиэн биир да каникул көтүппэккэлэр кыһын буоллун, саҥа дьыл буоллун, сайын буоллун, дьоннор күтүрүү дьаллар, сынньана сылдьаллар, лааҕырдыы сылдьаллар. Лааҕыртан бара-бара Полина Дмитриевнаҕа наар дьарыктанар этэ. Саҥа дьыллар бүттэ даҕаны, саҥа дьыл каникулугар эмиэ куоракка билин республиканскайга баратарынаан дьарыктанан дьиэтигэр Вероника Николаевна хап-халыҥ кинигэлэрдээх. Халыҥ баҕайылардан дьиэбитин дар оннука олорор да онно иккиэн бэйэ-бэйэлэригэр наһаа сыһыаннаахтар. Оннук оскуоланы бүтэрэн барда. Хаамай аттан биир трофей штоппут, эмиэ трофей оҕонньор. Бу хэттэ ол тухары элбэхтэ лауреаттаата, дипломаннаата. Хаһан даҕаны миэстэлэспэккэ буолбатаҕа. Россия улахан куораттарын барытын Полина Дмитриевнаҕа махталбытын тиэрдэбит кини көрдөрбүт. Оҕотох барар Вероника. Бэйэтэ оҕотох миинэ да оҕох, учуутала да оҕох, кимэ да оҕох, оҕотох хомойокко баран ыытык. Хата нүүрэ. Аны пересадкаларда айын тиийээччи. Ону бүт тиийээччи. Жобаты тиийэ. Хороҕор делегация барааччы олох республикаттан. Ону кини оҕотох тиийээччи. Оны улахан куораттары бу Казань, Москва, Питер, Ярославль барыта докладтаан илдьибитэ. Онтон кини билигин онно бу уһуруйа билигин үлэтэ эмиэ халҕана турар кини эмиэ дьиҥэ биир техническэй үөрэх үөрэнэр былаайы биһиэхэ биир эрэ гуманитарнай предметтаах история Казахстана диэн. Ол онно улаана история Казахстана, присоединение Казахстана и Кыргызстана диэҥҥэ үөрэппиттэригэр Максим Кирович Амосов ойон тахсыбыт. Вероника ону хабатардан ол ону чинчийэн эрэрэнэ. Ону Казахстаҥҥа Бишкеккэ бараргы, били Хартскаҕа түһэ памятникка. Ону дьэ Алексей Елисеевич Колхозскай үлэлэригэр наһаа элбэхтэ кыра норуоттан чулуу уоттар тахаллар диэн баар этэ. Ону биһиги Максим Кирович Аммосов мин дьэ шүрдүгү кэлэрим диэн просто эрийэ кэпсиир. Аны мин Мин тоққос. Кини атын оҕо Онтон киниэхэ уже молодой учитель, член МАН, кини кырдаҕыттан уже инникке бэйэтэ Полина Ильиничтэн үөрэнэн атын оҕус оҕо дии. Миилана Бэйэлэрин наһаа сыһыннаахтар, сибээстэрин олох кэлбэттэр, Полина Ильинична наһаа махтанабыт. Биир дьиэ кэргэн аттан, өссө даҕаны инник оҕолордон, инник же умайан дьон оҕолор баар буолтар. Оны төрөппүттэр. Ханна Махтал Бу кинигэбитин биһи олох туһабыт, бэйэбитигэр туһабыт, биир эбэбитигэр тутабыт, уонна балабыт эбитэр ылабыт. Үс кинигэни ылабыт. Катя төрөппүт мин диэн наһаа сүбэҕэ көрдөрдө дии. Саамай сөптөөх диэки төрөппүт оҕо ойуннаада. Андрейка тоҕо оҕо курдук бэһис алтыс кааска маама үүрүүтүнэн сылдьар. Ахсыска ахсыска ылыллыбат да. Барахсан на кыдьы кыттара манна ныры элбэх. Элбэҕэ буо дол килиэп буора ону тура малыйгаата. Бары предметке барда кыттар этэ. Аны аны Тахая быйыл бэрэнитин Ээ, кыдьыгаачы барахсан наһаа кыдьык Кыыс кыттыба түһүө Кыттыга! Лей хата тиийэ тиийэ кыра мин кыттар Оннук гынан холобура эти үстэ үүнүлэн кэллэ аха онтон уже бэйэтэ аны бэйэтэ эмиэ спортивный интерес курдук буолар эмиэ эбисэ эмиэ кыдьыкпы сыһырдаам Оны били кыайыыга дьулуур инде. Тикиэхэ бар. Били лауреат буолбата да ол да кыттарыы кэлэр. Аны бу хоту первый үчүгэй дипломат первой степени үчүгэй хох. Лауреат. Оны Ну ты бы наши оҕолордоохун дибилигин толбан уну лия. Лия тохтан. Спасибо. Ол да бу оскуола өйөөнтөн Онна маннык осенен ханнык баар оскуолаҕа маннык үч таллары өйүөххэ наада. Со стороны администрации, коллег, наследка, улуса Он это бир бээн үпкүнэ хаччыгынан ин оҥордун это вообще очень круто. Онтон Оскуола баар тухары, эн баар тухары оскуола чэчири Ити бу кырдьык сидьиэ үлэ төрөппүтэ олох кыаллыбат, атаммат дии. Салгыы биһиги тылы биэрэн иһэбит. Валентина Анна Максимова биэриэхпитин баҕарабыт. Микрофон биэриэхпит. Ашыкын туран Полина Дмитриевна бүгүҥҥү күнүнэн бииргэ истиҥ бэйэм ааппытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна бу оскуола бүгүн биһиэхэ историческай күн дии саныыбын. Бу маннык хабааннаах улахан кинигэ презентацията биир кинигэ оскуола бэлэхтэнии диэтэ. Манна оттон эдэр учууталларга, төрөппүттэргэ, выпускник оҕолор кэлэннэр көрөннөр үөрэнэллэригэр бу бэйэтэ туспа учебник буолан буолаа дии. Мантан элбэх ылыахтарын сөп, идея ылыахтарын сөп, тутулун көрүөхтэрин сөп, хайдах бу чинчийиигэ тахсыбыттарын көрөн үөрэниэхтэрин сөп. Онон Полина Дмитриевна сүрдээх ити бу манна көрөн тураммын бастаан суокка мөлтөхпүн ааһан таатым хас оҕонтааты аһаарбыты онтон төрдөн биир диэн буолла төрдөн биир уонна үлэлээбитим 30 сыл диэтэ. Ол аата бу учуутал 30 сыл тухары вообще биир да ылынньаматах дии. Наан вообще хассы да оҕону ылбыт. Вот да сылай таһаараргар он эти барыларын ситиһиигэ таһаарар диэн сүрдээх улахан үлэттэн таххар. Итиннэ ити бу төрөппүт өйөбүлүн аһа улахан инти бэлиэтээтилэр. Ону таһынан Полина Дмитриевна ити оҕону таһаарбытын таһынан, төрөппүт өйөөбүтүн таһынан бу оҕо аймахтарыгар бараларыгар кини хайыытын үөрүүнү киллэрэр аймах барыта бу оҕобут таҕыста диэн киэн туттар, кэпсэнэр буолар да, холобур оҥостор буоллаа дии. Холобура Валера ити кыратыттан таххан ситиһилэннэҕин аайы биир аймаҕынан бары үөрэр буоллаа дии. Оҕобут диэн онно ситиһилэннээх манна таҕыста диэн. Онон уонна холобур буолар буоларга. Аhaa уонна Полина Дмитриевна бу эрдэттэн бэйэтэ бэлэмнэнэн бу маннык мин оскуолабар туох үчүгэйи киллэриэхтээхпин диэн ити чинчийэр үлэтин таһынан бу кабинеттар олороҕут дии. Бу билигин оскуолаҕа эмиэ саамай биир бастыҥ кабинет эмиэ холобур буолар. Учууталларга биһи этэбит маннык курдук оҥостон уочараттаһан иһин диэн. Кини бу бэйэтэ сүүрэн-көтөн дизайнын кэпсэтэн бу маннык буолуохтаах диэн бэйэтин көрүүтүн бу киллэрдэ. Манна оттон оскуола бэйэтэ эмиэ харчы өттүнэн көмөлөстө. Онон бу Матрена Егоровна манна өтө эмиэ баар. Онон бу маннык эмиэ биир туспа хамсааһын киирэн киириэ дии саныыбын оскуолабытыгар. Бу манна кылаай биирдии кабинет оҥоһулуннаҕына оскуола эмиэ олох туспа эмиэ бэйэтэ сэрийдээх туспа көстүүлээх буолуо этэ. Проект курдук буолар. Проект курдук буолар. Онутан Итинник оҕолор тахсан иһиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Ити билиҥҥи дьэһэлдьэр алтыс кылаастарга бааллар эҥин чаҕылхай оҕолор. Талбана даҕаны, Ильята даҕаны. Уонна бу маннык дьарыктаммыт оҕолор олохторугар олох туһалаах буола диэн саныыбын. Кинилэр дьон иннигэр саҥара үөрэнэллэр буоллаҕа Дьон иннигэр кэпсэтэ, боппуруоска эппиэттии, бэйэлэрин туора наадаларын холкутук быһаарсар буолуохтаахтар. Бу маннык ыччат оҕолор. Онон ити социализация диэн манна биир эмиэ киирэр иитии өттүнэн. Оннуттан үөрэхтэригэр эмиэ дьаныһар буолалларыгар бу эмиэ улахан төрүүр. Онон Оксана Полина Дмитриевна наһаа улахан махтал. Манна өссө ситиһиилэр кэлэ турдуннар, оҕолор үүннүннэр, төрөппүттэр, өйүүр төрөппүттэр баар буоллуннар. Махтал! Ивановна эдьиийбитинэн эмиэ анекдоттаахпын иһинни Валерийга сыһыаннаах олбайбыт испитин. Ким эмитэ бу эмиэ кинигэ Э, Саргылана кэллэ дии. Аха, пожалуйста. Саргылана Ивановна Тыл биэрэбит Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Россия Федерациятын Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууратын институтун дассыана, тыл билимин кандидата Саргылана Ивановна Михайловна. Биһи Полина Дмитриевналыын лиссиэппит диэн олоччу улаатта дии. Иккитинчи лиссиэппин дии. Иккитинчи лис Ол кэлин спиральный дьэ Аха. Биһи оччолорго эдэр учуонайдар буоламмыт маннык оскуолалара кэрийэммит наукаҕа сыһыарар этибит. Ону мин Оннук Бүлүү бөлөххө биирдэ баран турардаахпын Бүлүүгэ бэйэтигэр Горнайга сылдьыбыты э Бэрдьигэстээх аһан Горнайга сылдьыбытым уонна манна хаам элбэхтик сылдьыбытым. Һэп манна үстэ түөртэ кырата сылдьыбыт буолуохтаахпын. Ону оскуола директорын өйдүүбүн, эһэ оскуола директорын диэбэтэбин. Өйдүүбүн, ону манна кэллэх автобуһунан, пазик автобуһунан кэлээччибит. Иһин хетта силин буолан кырата. Онно кэлэн бараммыт наукаларга барсабыт. Математиктар, юристар, нуучча тыллара, физикалар иһин курдук мен буолла хахатланыгар манна кэлэр этим. Онно сылдьаммыт Полина Дмитриевна кытта билсибиппит. Уонна хас кэллэҕим аайы мээнэ кэлбэт булахпытчы. Биир туора результаттаах буолуохтаахпыт, тоҕо эрэ темаҕа үлэлиэхтээхпит. Биһиэхэ этэр дьоҥҥо чолорго хонун. Лишь подходила айыннаабы киһи диэбиппит бастаан утаа кэлбиппит буолуоҕарда. Уонна үчүгэй спокойнай баайдык мээнэ көннөрү кэстэ-кэстэбит кэстэ олордохпутуна араһына идеялар киирэн таххааччылар оннук идеятынан биирдэстэринэн аан бастакы проекпыт ол Валерия этэ. Ким это Камилка? Евсеева. Ага, Евсеева Валерия диэн кини алтыс класста. Оччолорго уонна туох диэн этэй Казахстан э Кабанды Баатыр кытта Кабанды Баатыр диэн казах ага греческой эпоһын биһиги кыыс ага кыыс Дэбиэбит ага кыыс Дэбиэ олоҥхону кытта бухатыыр кыргыттар уобарастарын ага тэҥнээн көрбүттэрэ ону эдэр баайдарбыт улахан баай теманы биэрбитэ диэн Ол кыыс буоллаҕына кини Москва куоракка бастаан шаг будущее бастакы миэстэ буолбута дии. Э бастаан манна улууһа астаҕа дии. Улууһа ааһан туохха барбыта? Куоракка барбыта, но куоракка кыайыылаах буолан Санкт-Петербурга барбыта дии. Санкт-Петербурга баран баран эмиэ миэстэ баҕалаабыта. Эмиэ бастакы миэстэ буолбута. Онон ити темабыт дьобаатык ситиһиилээх буолбутуттан биһи наһаа үөрэбит. Онуттан ити үчүгэй баайы кырдьык бу кинигэ оҥорон 30 сыллаах үлэҕин түмэн бардын били хронологиянан бэлиэтэнэн оччолорго үлэлээбит бастыҥ оҕолоро иҥ бэлиэтээн ахтаан иһин оҥорбутун наһаа үчүгэй ити баһаам элбэх үлэттэн таххабыт аны ити тутан көрө арыйан көрө иликпин гынан баран Барахсан көрдөххө дьылҕана эмиһэ аны барыта глянцевай итинкиэн хаччы буллаа дии. Хаччыга баһааттарыгар эбит буоллахха уонна ис хоһооно тем более бытахай баайы шедеврынан баһаам элбэх хоруллубут дии. Аны кырдьык ити бу үлэҕэр намтан кэлэ кэлэҕин үлэлээҥҥин холобура бэйэм кинигэҕин оҥорорго эмиэ бириэмэ бөҕөттөрөҥҥүн элбэх үлэни оҥорбут наһаа үлэһит киһи эбиккин. Бэриниилээх, ити барытын оҕо туһатыгар оҥорбуллаабыт оскуола туһатыгар. Онон дьэ маннык айымньылаах үлэм өссө даҕаны халҕана турдун. Бу монография таһаарбытым Новосибирскайга. Онтон бэлэхтиибин. Билиҥҥи саха литературата саҥа саҕахтар, саҥа ааттар тинимиэ таххыбыт кинигэлэр. Маны оҕо литературатын аны ол эмиэ баҕар тубатык күттүспүт. Бу Саргана Ивановна сибилетен ахтанаһым этэ, били Лохтин, наан этибин ди. Самай-самай дьолу мин доклад суруттарарбар аан арыйбыт киһи. Ситиһиигэ аан арыйбыт киһи. Онон олох махтанын ити кинигэ эмиэ суруллан Бириэмэбит туттан тигинэн кэллэ. Билигин үөрүүлээх чааспытыгар киириэхпит. Инньэ диэн тураммыт биһиги дьулурҕа метод холбоһуктар Полина Дмитриевналытын эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Бу олох бу кыргыттар баҕараатылар. Ааха. Миинэр ордук ол уйар сүүрдүгэр Дьэ, күндү кэллиэгэбит Саха тылын сандаарар талаана Пелагея Дмитриевна. Эйигин кэнчээри чата иитэр-үөрэтэр кэскиллээх үлэ 30 сылынан уонна эдэр чинчийээччи түһүлгэлэрэ диэн кинигэ биэрэн минэн үтүөтэ истиник эҕэрдэлиибит. Сахалыы саҥалаах, сайаҕас майгылаах ыччат дьоммутун үөрэтэ үөрэҕин биэрэр билиим олоххо бэлэмнээх буоларга сирдээтин, сырдыкка, ырааска кынаттаатын, эрэли эрэ түстээтин. Мунду толкуйгунан, айымньылаах үлэҕинэн, ураты көрүүнэн, баай идеяҕынан, уран тылгынан биир дэлэхтэргэр барыбытыгар холобур буолаҕын. Үүнэр көлүөнэ ыччакка ыллыктаах толкуйгун, мындыр сүбэҕин тиэрдэргэр, сиэрдээх майгыга иитэргэ, олох үтүө өрүтүгэр уһуйарга махтал тылбытын тиэрдэбит. Диэн тураммыт бүгүҥҥү биһиги сүрэхтиир кинигэбит сүрэҕин түмүктүүбүт. Тойгунан Пелагея Дмитриевна биһигини хас хэттис класстан үөрэппит оҕолор 11 бүтэриэхпитэринэ. Онно төрөөбүт литератураны уонна саха тылын ыыппыта биһиэхэ. Оннуттан сөбүлээн үөрэнэр этибит кини уруоктарыгар. Кини уруоктара хайдах эрэ били уратылаах буолааччы. Оҕону интэриэһиргэтэр этэ. Вот уонна кини үөрэппит тугунан хайааммыт биһиги 11 кылааска саха тылын үксэ бары үчүгэй ахсаркаптарбыт тиийгин. Вот уонна үөрэнэн бүтэн да бараммыт иһин биир учууталбытын оттон убаастааммыт, ытыктааммыт иһин биир кэлэбит барабыт, билсэбит. Онон кини биһиэхэ саха тылыгар эрэ буолбакка олоҕу хайдах көрөххө сөбүй, олоххо хайдах Онто олоххо үөрэппитэ диэхпин диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Кылгастык инник. Бу 30 сыллаах үлэ диэн 30 сыл диэн почти биир хаастылаах дии. Вот сүрдээх улахан үлэни ыыппыт, уһуннук үлэлээбит уонна оттон ситиһиибэт этиилэммитэ. Ол барыта кинини дакаастыыр, хайдах курдук устал буоларын, хайдах курдук киһи буоларын барытын дакаастыыр, наҕараадата. Оннуттан дальше ситиһии салгыы кэлэн истин, дьиэ кэргэнигэр эйэрэ баар буоллун, вот дьоллоох буоллун. Полина Дмитриевна биһиги алын сүһүөх кылааһы бүтэрэн бэһис кылааска, орто сүһүөх кылааска таххарбытыгар кылаас салайааччытынан быһыытынан биһигини оскуоланы бүтэриэхпитигэр дылы 2004 сылга дылы биһигини үөрэтэн-такайан, иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьыбыта. Оҕолорун курдук көрөн-истэн, биһиги кылаас онто иккис ийэбит кэриэтэ курдук буолбута. Оттон саха тылыгар уонна литературатыгар олус интэриэһинэйдик, бэһиэлэйдик уонна оттон киһиэхэ өйдөнөр тиийимтиэ гына уруогун ыыталыыра. Биһиги онтон өйдөөн-төйдөөн чолоҕойбутугар түһэрэн үөрэҕи ылыммыппыт. Мин былаана 2004 сыллаах оскуоланы бүтэрэрбэр бу кылааһым салайааччыта, учууталым үөрэтиитинэн, такайыытынан, ыйыытынан-кэрдиитинэн Бүлүүтээҕи колледжка саха тылын уонна литературатын салаатыгар киирэн оттон үөрэххэ туттарсан киирбитим. Ону таһынан оттон үргүлдьү кэлэн бу Саха государственнай университетыгар салгыы үрдэтиммитим. Ол курдук оттон бу кылааһым салайааччытыгар учууталбар бу суолбун арыйан биэрбитигэр улаханнык диэн махтанабын. Күнү күүтэр кини сэрии сайыны Сардана буолан дьыллары Чэкирарда кырастама уутуну Күөх сири чэбдигирдэри Киһи күүтэр, киһи таптыыр күнү, Сэбирдэх буолан көтөрү. Көмүс тэлитэр сугунун хатылар, Ырыагынан хоһуйары. Бу дьикти, бу дьикти айылҕа, айылҕа бэлэҕэ айыы оҕото. Ийэм эмиин үүтүнэн иҥэриммит ийэ тылым ис-испиттэн илгийэн киирбитин иэйэн ыламмын иҥэринэн бу үөрдүм. Ол саргылаах сахам тыла оҕо буолан улаатарбар, олоҕу олорорбор ойор күнү кытта оонньоон күлэн киирэн орто дугуй дойдубун оҥорон айан биэрдэ. Төрөөбүт тылым туһунан Байдах буоллаҕына саха баайа бу буолуоҕа. Олохтоох буоллаҕына олоҕо бу буолуоҕа. Тахсар күннээх буоллаҕына күнэ бу буолуоҕа. Таптал бар буоллаҕына таптала бу буолуоҕа. Ийэм эмиэ үүтүнэн диэбиккэ дылы мин ийэ тылы иҥэринэрбэр, үлэни таптыырбар күн сирин көрдөрбүт киһибэр бу Анисия Васильевнаҕа. Ханнык уйадым диэн Так. Тэн ханнык да киһи наар өрүү оҕо сааһын саныыр эбит. Оннук саныыр эмиэ үчүгэй дииллэр. Тоҕо диэтэххэ, бу өрүү көҕүнэн, сырдыгынан сэргэхтик үөрдэр, астыннарар оҕо хас бар эбит. Оннуттан оскуолаҕа сылдьан үөрэппит учууталларгын көрүстэххинэ, бэйэҕин эмиэ оҕо курдук сананар кэмнэрдээххин. Билигин инньэ диэн тураммын мин эҥэрээхпин баҕарабын. Бүгүҥҥү айымньылаах үлэм 30 сыллаах биэчэригэр үөрэ-көтө көрсөбүн, маҥнайгы учууталбын. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, хатыҥ ырыы ытык киһитэ Леонтьева Анна Ивановнаны. Пожалуйста. Күндү үөрэппит оҕобун Полина Дмитриевна бу үөрүүлээх күнүнэн үлэтин ортоку кэрчигинэн өссө да үлэлии турдаҕа. Бу үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оттон бу бу үөрэх Бу саха тылын таптааһын, сахалыы үчүгэйдик суруйуу бу биһиги оройуоммутугар саҕаламмыта Мария Егоровна Охлопкова буквара букварыгар биһиги оскуола, Хатыҥар оскуолата эксперименнээн уонна республика үрдүнэн тарҕатыыны бу биһиги оскуолабыт биһиэхэ саамай онтон Елена Кирилловна, Мария Афанасьевна. Кинилэр Елена Кирилловна эксперименнээн бу олоххо киирбитэ. Мин оччолорго Искэрэҕэ үлэлиир этим, олох училищены хаҥа бүтэрбитим. Уонна ол аттыбар Мария Афанасьевна баара, манна буоллаҕына Елена Кирилловна баара. Мин Искэрэттэн киирэммин Елена Кирилловна уруогун көрөрүм уонна тахсаммын Искэрэлээҕи оҕолорбун үөрэтэрим. Инньэ гынан Искэрэҕэ да үөрэппит оҕолорум бэккэ ааҕар суруйар буолбуттара. Оччолорго эксперимеҥҥэ туох чиэппэр аайы контрольнай үлэ бөҕөнү ыытаҕын, оннук күүстээх үлэ барбыта. Уонна сайын буоллун, күһүн буоллун, хас кыһын буоллун семинар бөҕө буолар этэ. Онон бу Охлопкова буквара бу оҕолору, саха оҕолорун, бу биһиги оҕолорбутун, оттон республика оҕолорун барыларын суруйааччы үчүгэйдик Грамотнайдык, талатык суруйар буоллун да, түргэнник ааҕар буоллун да, оҕо сайдыбытынан киирэн барар. Онон бу биһи бу үөрэппит оҕолорбут бары олох үчүгэйдик суруйаллар этэ, ааҕаллар этэ уонна элбэхтик ырыа, хоһоон үөрэтэннэр ол курдук бу Полина саха тылын таптаан уонна салгыы начальнай оскуоланы бүтэрэн баран манна улахан оскуолаҕа кэлэн эмиэ саха тылын үөрэтэр үчүгэй учууталларга ситиһиилээх учууталларга үөрэнэн бу маннык үчүгэй тахсыылаах үлэлээх учуутал буолбуттан мин олус үөрэбин. Уонна кыракый сэмэй бэлэхпин туттар. Уонна бу мен ис сүрэхпиттэн эйиэхэ сааскы бастакы биссиэки дьаддарын туттарарын көҕүллэн. Оттон оччолорго кырдьык хатыҥ оскуолатыгар Сүүрбэттэн тахса оҕо үөрэнэр, хороҕор 33 оҕону үөрэтэр этибит. Билигин ити билигин иккилии кылаас буолан үөрэнэллэр, оҕолор да элбээтэхтэрэ. Онон буоллаҕа ол сүүрбэттэн тахса оҕону аахтарар, суруйтарар этибит. Оттон оччолорго оттон үлэ, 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 күнү быһа үлэ оскуола иһэллэр этибит. Колхоз, совхоз үлэһиттэрэ өлүөриттэн оппоттор этэ, биһи оскуолаттан оппокко, оттон бу оҕолорбут үчүгэй үлэһит буолбуттарыттан биһи мин наһаа үөрэбин, биһиги көлүөнэ дьон бары үөрэбит. Вот. Уонна мииттэн Саргылаана Ильична ылбыт эбит. Анна Ивановна улахан махтал. Так, оннаттан выпустаабыт учуутала Саргылана Ильинична хатаан кэлбэтэ. Но бу хааскы кэлбит били Кибэкки тюльпан букетын ыытта, онон туттарабын көҥүлэ. Махтал. Саргылана Ильинична билин урбаанньыт. Үчүгэй. Антон мин бу аннынан мен халахан махталлаахпын мин дигэр баҕар ити үчүгэйбэти ааҕа суруйа этэ диэтэ даҕаны мин орумнум да хатаан аахпакка эрэй бөҕөнү көрдөрбүтүм уонна бэйэм эмиэ наһаа эрэйи көрбүтүм Эти оччотооҕу аппааныы мына пролетарскай уулуссанан дьэ Олор кэнниттэн хаалан баран утаҕын оһолоон аҕай декэрэрин диэбит. Хатаан ахпакка онорон кэнниттэн хаалан. Онтон аннын аннын ол түбэспитим дьолум буоллаҕа дии. Онно баҕар кэлин ахпакка хаалан хаалбытым буоллар, онно өссө ийэм кыһаллыбатаҕа буоллар, баҕар манна турум Халгыы баран иһэбит. Бу Мин хайдах саха тылынан литературатын учуутала буолбуппунуй? Кимтэн, туохтан саҕаланна этэй диэн. Мин дьиҥэ омук тылы учуутала буолар баҕалаах этим. Онтон история кэлэр этэ, дьэ ол кэннэ саха тылын учуутала диэн. Онтон мин самый сөбүлүүр учууталбынан Екатерина Михайловна Попова этэ. Кини туһунан мин Олоҕум сирдьитэ диэн ыстатыйаҕа толору суруйан турабын. Онтон бу маннык быһаарыыны чахчы олох манна бу үөрэххэ барабын диэн быһаарыыны ылынарбар бу өр сылларга директоры үөрэх чаһыгар солбуйааччынан, саха тылынан литературатын учууталынан үлэлээбит Российскай Федерация үөрэҕин бочуоттаах үлэһитэ эдьиийим Екатерина Николаевна Гаврильева быһаарыылаах сүбэни биэрэн бу идэбин талбытым. Уоннаттан күн бүгүн онтон олох кэмсиммэккэ олоробун диэн дьиҥ үс сүрэхпиттэн этэбин. Аан бастаан өлгөн учуутал аатын сүгэн бу көччөх гынан көтүппүт оскуолабар кэлиибэр Эдьиийим Екатерина Николаевна Гаврильева эмиэ улахан өҥөлөөх. Эдьиийдээх киһи баҕар дурдалаах, хаххалаах, көмөлөөх, өйөбүллээх буола бэлэмҥэ сырыттаҕа диэн ким эрэ баҕар саныан сөп. Оннук буолбатаҕа. Оччолорго сорох ардыгар эдьиийбэ хом саныыр курдук эмиэ түгэннэр бааллар этэ. Тугу эрэ били бэлэми, тугу эрэ оҥотторон да суруйтаран да ылыах курдук, ол гынан баран кэлин өйдүүбүн. Кини миигин итинэн үлэлииргэ үөрэппит эбиттим. Ол иһин мин киниэхэ билигин үлэҕэ ылбытыгар уонна үлэлииргэ үөрэппитигэр махталым муҥура суох. Учуутал суруйааччы курдук эмиэ бэйэтин истиилин көрдөнөр. Оннук кэмҥэ түбэһэ бу Донской Торуой аатынан үөрэх үлэһиттэрин үрдэтэр институкка курска Һыддьан аан бастаан дьыбы Василиса Романовна Шишигинаны көрсүбүтүм уонна кини лекцияларын истэммин саҥа технологиялары сонурҕаан үлэбэр туһанан барбытым. Кини бүтүн Россиятааҕы төрөөбүт тыл учууталларын күрэҕэр тиийэ миигин арыаллаан сылдьыспыта. Онон учуутал быһыытынан суолбун-ииспин торумнаабыт киһинэн үтүө сүбэһиппинэн билинэбин. Сценаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институт саха литературатын кафедратын кабинетын сэбиэдиссэйэ, Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, РСФСР уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха сирин методиһын бэлиэ хаһаайката, Саха Республикатын үөрэҕин систематын бочуоттаах ветерана. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн буолан барылдыга бу мустубут ыалдьыттарга, Полина Дмитриевнаҕа уонна төгүллэн туран бу хатыҥ арыы олохтоохторугар. Мин бу хатыҥ арыы оскуолатыгар элбэхтик сылдьабын, сылдьыбытым диэн этиэххэ наада. Урукку сылларга бу саха тылын учууталларын методическай холбоһуга Онто уопсайынан даҕаны үөрэх салаата олус үчүгэйдик үлэлиир этэ. Ол курдук туох баар саҥа сонун барыта бу Нам улууһуттан тахсар курдуга. Ол иһин биһиги учууталлары, республика учууталларын манна элбэхтик аҕалбыппыт. Аһаҕас уруоктар боҕо араас тэрээһин боҕото бу оскуолаҕа буолара. Оннуттан бу бары улуус учууталларын наһаа көхтөөхтүк кытталларын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онно Полина Дмитриевна биллэн туран саамай бастыҥ. Ол иһин билигин этиэхпин баҕарабын. Полина Дмитриевна бу үөрэх эйгэтигэр хас салаа баарый да барытыгар кини бастыҥ. Иитэр үлэ буоллун, ол аат кини бастыҥ кылаас салайааччыта. Үөрэх ньымата албаһа буоллун, кини олох этэргэ дылы бэйэтин методист, учуутал Аны бу чинчийээччи буолан ити олох туох да кинигэ буолуор дылы үлэлээн бу олох биллэн көстөн таҕыста. Этэргэ дылы Россияҕа тиийэ ити билиннэ. Онон ити барытыгар бастыҥ киһи Полина Дмитриевна үлэтэ мин саныахпар өссө даҕаны сыаналаныаҕа диэммин ханыыбын уонна нөрэнэбин. Манна биллэн туран олохтоох салалта ол туһунан өссө саныы, толкуйдуо диэн баҕалаахпын. Оттон билигин уонна ити Полина Дмитриевна этэн аһарда бүтүн Союзтааҕы биһиги төрөөбүт тыллар учууталларын маастар-кылаастарыгар үчүгүппүт. Бу оччотооҕу директор бу Дмитрий Иванович Синикин арыллаабыппыт. Оччолорго ол биһи анаабытыгар биһи Полинабыт саамай бастыҥ курдуга. Онно 45 холобура регион кэлбитэ, араас омуктар бары бааллар этэ. Ол онно саамай мин бэлиэтии көрбүтүм Полина Дмитриевнаҕа тиийэр дидактическай элбэх материаллаах учуутал суоҕа. Биһиги киниэхэҕэ Дмитрий Ивановичтыын Улахурда улахан выставканы тэрийбиппит. Астаах үөллээх дьэ Дмитрий Иванович аһын үөлүн булан деликатес боҕотун сүгэн илдьэн дьэ онно ол кыттыылаахтары аһатан сиэтэн дьэ үрдээх үчүгэйдик кыттыбыппыт. Олох көрүдүөрү толус толор этэ кини үлэтэ. Араас дискаҕа суруллубут материаллар диэн, бэчээтинэн тахар материаллар диэн, рукопистар диэн туох барыта этэргэ дылы наһаа үчүгэй материаллаах этэ уонна биһиги икки киһини дьэ барбыппыт. Биирэ эбээн учуутала, биирэ бу саха тылын учуутала. Иккиэн олус олох уникальный диэххэ оччолорго көстүүмнээхтэр иккиэн национальнай олох тула көтө сылдьаннар көрөллөр истэллэр хааска боҕутук түһэллэр кырыта сылдьаннар ол гынан баран тон бастакы миэстэни ылбатахпыт ол гынан баран туохха тиксибиппит Самая үчүгэй номинацияҕа педагогическое мастерство диэн номинация тиксибиппит. Оны ити бастакы бүтүн союзтааҕы Россиятааҕы конкурстар бастакы көрүҥнэрэ этэ. Билигин ол конкурс төрөөбүт тыллар учууталларын бүтүн Россиятааҕы конкурсу кубулуйда. Быйыл иккис сылын буолла. Онно ити биһи дьоммут кытыннылар. Уонна оттон бу төрөөбүт тыллар учууталлара хаҥардыы умна тахсыбыт курдук өйдөбүллээхтэр. Оттон били эдэр дьон үлэлиир буоланнар үчүгэйдик билбэттэр ол остуоруйатын, онну биир үчүгэйдик сырдаппатах быһылаахпыт. Оччолорго бу курдук барсаах иһин диэн оннук маннык хоох. Ол иһин буолу Инньэ гынаммыт үрдээх бэйэбит ханаабытыгар уопуппутун тархатан үөрэн-көтөн кэлбиппит. Уоннаттан ол кэнниттэн даҕаны бу Полина Дмитриевна холобур эти мастарыскай уруоктарын, хайаннылаа үөрэх технологиятын, силбэһиннэрэн, холааталтыһыннаран үөрэтии технологията диэбин курдук саҥа проблемалары кини үлэтин манна биһи элбэхтик тархаппыппыт. Онон буллаан оттон биһиги үлэбитигэр биир өттүнэн кини биһиэхэ күүс-көмө буолбута, оттон биир өттүнэн биһиги киниэхэ көмөлөспүппүт, онон чэчкэ өттүттэн наһаа үчүгэй үлэлээн ааспыппыт, онуоха биһи Полина Дмитриевна да улахан махталлаахпын. Оттон билигин мин туохха бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тылга уонна культураҕа институтугар үлэлиибин. Ол институт аатыттан биһиги Полина Дмитриевна эҕэрдэ сурук аҕаллыбыт уонна махтал сурук аҕаллыбыт. Бу ол иһинэн үлэлиир Кулаковскай института бар. Ол аатыттан эмиэ бу Саргылана Ивановна туттарыаҕа. Онтон бу институт директора Тоотоев илии баттааһынна махтал суругун туттарарбын көҥүллээтим. Мин билигин бу эҕэрдэ суругу туттарыахпын баҕарабын Кулаковскай институтун аатыттан. Биһиги университеппытыгар Кулаковскай института диэн бар, научнай-чинчийэр институт, уруккута Саха литературатын кафедратын иһинэн лаборатория диэтэ, билигин кэҥээн улаатан институт буолбуттара хаһыс да сыла буолла. Ити институт иһигэр онно биһиги кафедрабыт иһинэн текстология и литературная критика МТЛК диэн кылгаталлар диэн магистратура арыллан хаһыс да сылын үлэлии турар. Онно бу Полина Дмитриевнаны мин ыҥырбытым. Бу ровно киниэхэ бассыан сөптөөх научнай чинчийэр темалаах буоллаҕына бэйэтэ научнай салайааччы көмөтүнэн салайтарытынан үчүгэй үлэни хоруйуон сөп диэн толкуйдааммын бу Полина Дмитриевнаҕа WhatsApp-ка ыҥырыы хоруйбуппар кини хата Шөбайтык ылынан, биһиги магистратурабытыгар икки сыл үөрэммитэ. Онно кини группатыгар эмиэ бастыҥ устудьуон этэ, магистрант этэ. Онно Кулаковскай тематыгар үлэлэспиккитти. Онно билигин эмиэ ти шаг будущее конференцияҕа Кулаковскайдар эмиэ сыалай секциялаахтар. Ол онно эмиэ оҕо бөҕөнү кытыннарар, ситиһиилэрдэнэр. Онон бу Кулаковскай институтун кытта бу Полина Дмитриевна күн бүгүн үлэлэһэ, билсэ көрсө сылдьар. Онно кинилэр директордара Прасковья Сивцева Максимова диэн филологическай наука доктора, саха литературатын кафедратын профессора. Кини халайыытынан ити магистратура үлэлиир уонна институт үлэлиир. Бу кинилэр бу Валерий Дмитриевнаҕа анаан үчүгэй баай ис хоһоонноох эҕэрдэ хорук ыыттылар уонна бу бэйэлэрин эмиэ институт сэмэй бэлэҕин ыыттылар. Саргылана Ивановнаны биһиги биир кафедра үлэлиибит. Саргылана Ивановна бу Нина Кулаковскай институту үлэлээн баран биһи кафедрабытыгар үлэлиир. Сөп итин итин туран аха мин бэйэм ааппыттан бу сэмэй бэлэхпин кабинекка туттарыгар анаан Полина Дмитриевна бэлэхтиибин. Ой, наһаа үчүгэй. Мин саҥа саакабыйаттаахпын бары көрдүгүт. Онно өссө бу эри киэргэл диэтин. Махтал Василий Бу Саргана Ивановна Бу Саргана Ивановна мин наһаа элбэх махтал тылларын баарыбын. Мин билиҥҥи, әбден научнай үлэҕэ тугу эрэ иһитиспит буоллахпына бу Саргана Ивановна өҥөтө. Бастакы оҕолору дьарыктаан улахан түһүлгэҕэ таһааран кыайыы-хотуу амтанын билиибит эмиэ киниттэн саҕаламмыта. Уонна оттон ити этте дии МТЛК-ҕа аспирантураҕа ыҥыран ээ бу аспирантура барарым иэтэн магистратураҕа киирэрбэр эмиэ олох киһи ыҥыран олох киһи хараҕа наһаа арыллар били кырдьык киһи үйэтин тухары үөрэниэхтээх уонна ол үөрэнэрин тухары олох сайдан үүнэн иһэр наһаа үчүгэй олох кэмсиммэппин мин наһаа үчүгэй олох хайда эрэ улахан бу маннык билиилээх-көрүүлээх дьону кытта тэбис-тэҥҥэ утары көрөн туран ийэ маннык үчүгэй баатык биир темалаахпыт, биир өйдөбүллээхпит, биир толкуйдаахпыт наһаа үчүгэй. Анан эйэхэ улахан махтаһылланабын. Ну, кэлбиккин. Аха. Аха. Сөп, ити курдук алгы баран иһэхэнни. Мин отон айаным устатын тухары аргыстаспыт дьонум дьигэр наһаа элбэх буоллахтара диye. Ол гынан баран бүгүн эпиккэ дылы ол аргыстарым быстарын эрэ арыйан сэгэтэн көрүөхпүт. Бу саҥа учууталлар сылларбыттан тон күммүтүгэр диэри бииргэ алтыһан үлэлиир дьоммуну мин ааттыахпын баҕарабын. Нам улууһун үөрэх управлениетыттан Мария Семеновна Игнатьеваны, Венера Никитична Дьяконованы, онуттан бүгүн кинилэргэ үлэлэрин чаһынан кэлбэттэр. Оннуттан бу биһиги метод отделбыт сүрүннүү специалиһа Тина Николаевналыын эмиэ бэрт үчүгэйдик тахсылаахтык, таһаралаахтык үлэлии сылдьабыт. Онон билигин кини сценаҕа ыҥырахпын баҕарабын. Саха Республикатын үөрэҕирин туйгуна, Саха сирин методиһа бэлиэ хаһайката, учууталлар учууталлара Тина Николаевна Павлова. Үтүөкүнүнэн өссө төгүл билигин бу үлэм чаһына буолбакка эрэ эдьиий быһыытынан тыл этиэхпин баҕарабын. Биһиги Полинаны Полинчик диэн ааттыыбыт олох хара эрдэҕиттэн олох наһаа сайдыылаах, билиилээх-көрүүлээх, наһаа билиигэ-көрдүүгэ тардыһыылаах мэник баай кыыс этэ. Уонна оттон бу оскуолаҕа киирэн баран үчүгэйдик үөрэммитэ, наһаа үчүгэйдик үөрэнэн, оскуоланы бүтэрэн, уонна бу 30 сыл тухары бу төрөөбүт оскуолатыгар бу төрөөбүт тылын үөрэтэн кэллэ. Бу сүрдээҕин улахан патриотическай быһыы буолар дии саныыбын. Оттон уопсайынан даҕаны бу Хатыҥыр оскуолата мин көрөрбүнэн саамай улууска патриотическай оскуола, хабаннаах оскуола буолар. Киһи бу төрөөбүт түөлбэлэрин ылдьааччыттартан хаҕалаан бу төрөөбүт түөлбэлэрин наһаа таптыылларын, төрөөбүт тылларыгар мусугуйалларын көрдөрөр. Онно бу ону инник хабааҥҥа иитиигэ бу биһиги балтыбыт Полина Дмитриевна улахан оруоллаах. Оттон бүгүҥҥү да уруоктарыгар биһи көрдүбүт, бу оҕолор хайдах курдук бэйэлэрин ис санааларын сахалыы хатаан саҥаралларын, уонна кинилэр төрөөбүт тылларын сөбүлүүллэрин, бу араас сылларга үөрэммит оҕолор кэлэннэр. Бу урокка үрдээх аттыгы бааты кытыннылар үөрэ-көтө. Оннуттан өһөҕөрүм диэн элбэх баайаҕа кэлбит. Билиҥҥи кинилэр хаабы үлэлиир кэмнэрэ, үлэлэриттэн быыс буланнар, ити эмиэ элбэх этэр. Бу кинилэр учууталларын убаастыылларын, сыаналыылларын, уонна киниттэн ылбыт үөрэхтэрин өрө туталларын. Онон бу балтыбар Полинаҕа өссө төгүл ситиһиилээх ситиһиилэри баҕарабын. Кини өссө да эдэр, үлэлиир кыахтаах. Онон биһи уруккаттан билэбит кини бу чинчийэр үлэҕэ дьаха элбэх сыһыаннаах, оҕолорго ону таһаарда. Оны түмүгүн ити кинигэтэ да туоһулуур. Бу 30 сыл тухары кини бу 4 дакылаатын бэлэмнээбит. Ити оҕолор бары саҕалааһын эрэ буолбакка, уже хаҕалаан баран бүтэрэн элбэх ситиһиини ылбыт оҕолор буолаллар. Оттон бу учуутал быһыытынан эттэхтэринэ дакылаат суруттарар диэн наһаа ыарахан оҕоҕо оҕону балыахха наада, талыахха наада, ону таһан өссө тема талыахха наада, ол темаҕа оҕоҕо сөпкө түбэһиннэриэххэ наада. Ити барыта олох үрдээх улахан талаан буолар. Онон дьэ бу Полина талаана арыллан бу наһаа үчүгэй киэһэ күнү бэлэхтээбитигэр махтанабын уонна бу аймахтар ааттарыттан кини бу бэлэхпин туттарабын. Үчүгэй. Аны туран буоллаҕына бэйэм улууска биир идэлээхтэрим, биир тыннаахтарым. Саха Республикатын үөрэҕиритин туйгуна Дьяконова Изамира Николаевна салайааччылаах Нам сахалара кэлэн олороллор. Кинилэри кытта биһиги бу сорохтору аҕа табаарыстарым, сорохторум биир саастыылаахтарым, сорохторум эдэрдэр, ону бары биир тыынынан наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьабыт. Аһа кинилэри мин бүгүн үөрүүлээх санабар баран көрсүөхпүн баҕарабын. Наһаа Үтүө күнүнэн күндү биир идэлээхтэрбит, оскуола демонстрацията, ыҥырыылаах ыалдьыттар, долгуйа кэтэһэ сылдьар оҕолор, муннам сахалар кэлбит. Кэккэ биричиинэннэн икки сменалаахтарбыт иин баран хааллылар. Онто уруоктары көрдүбүт. Бу Полина Дмитриевна өссө төгүл бу кэрэ күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Биһи Полина барыта Полина диир баһылар диэн. Оттон бу Полина Дмитриевна үлэлээбитим өр буолла. Наһаа методически күүстээх учуутал, салайааччы, куруук кылаастаах, статуттан да көрдөххө, оҕолорун наһаа таптыыр олох. Дии иккирдьик иккис ийэ диэххэ наһаа ийэлии эйэҕэстик олох наһаа үчүгэйдик таптаан иитэн улаатыннартан таһааран ити көрдүбүт уруокка кэлэн олороллоро. Бу бэйэлэрэ туспа дьиэлээх-уоттаах, үлэлээх-хамнастаах дьон ити быыс булан кэлэр наһаа ыарахан диэн. Бу эмиэ олороллор быһыылаах, выпускниктар диэн. Онтон ити чинчи уруок көрдүбүт диэн, хаҥалыы баҕайы инник уруок көрө иликпин, выпускниктары ыҥыран уруок ыытар диэни. Наһаа сонун, сэргэх баай уруок. От ити чинчийэр үлэ туһунан этэр буоллахха дии. Наһаа элбэх. Холобур, биһиги ол үс сылга биирдэ хоруттарабыттуу, кылаай биирдэ кылаат илдьэ сылдьабыттуу, дьэ кистэл буолбатахпыт да. Ото бэйэбин этэр хахалыы олох хоруттара иликпин. Куруук нууччалыы хоруттарабын, атын секцияларга сылдьабын. Хахалыы хоруттарар наһаа ыарахан, бары да билэргит буолуо дии. Россия тахсар өссө ыарахан, хахалыы дакылаатынан тылбаастыы тылбаастыыбыт да икки сүлэ буолан хаалар. Вот. Онтон бу Полина Дмитриевна наһаа үчүгэй психолог эбит. Вот инник наһаа элбэх дакылаатчы. Ханаан көрүм дьордон биир дакылааты көрдүбүтчү кинигэҕэ. Үтүө дакылааты хас биирдии оҕоҕо туспа сыһыаннаһан, дьонугар туспа сыһыан, били төрөппүт өйдүөн наада, өйүөн наада, уйунуон наада диэн барытын. Вот, ол курдук кини наһаа үчүгдүк оҕолору, төрөппүттэри кытта үлэлээн бу элбэх ситиһиилэннэ. Өссө да ситиһии кэлиэ туруо диэн эрэнэбит. Бу кабинета да сүрдээх үчүгэйэ дии. Өссө бу биир идэлээхтэригэр махтанабыт. Бу Полина Дмитриевна наһаа үчүгэй кабинет бэлэхтээбиккитигэр, көмөлөспүккүтүгэр. Вот онно өссө даҕаны эһиги ааттата туруо биһиги Полинабыт элбэҕи ситиһиэ. Нам улууһун Россияҕа тиийэ өссө да элбэхтик ааттатыа диэн эрэнэбит. Онно бу бээһэ блокнот торгун көрө бир семинар баһыртахпыт Анна дьэ куруук этэр этиитин эттэ эмиэ бүгүн Павлов олоҥхоҕо сүүрбэ наука баар диэн уон хас эрэ сыллаах онтон уоһуттаах хас уруммутун барыта баар эбит. Онно биирдэ аан бастаан Намҥа кэлэн баран Ульяна Григорьевна семинар ыытта. Онно туох Уруок ыппытым кэннэ Полина наһаа үчүгэйдик ырыппытын өйдүүбүн. Түүл курдук билбэт буолаам дьиким даҕаны. Аны эн эбиккин. Ол суруммутум баар, мөхпүккүн даҕаны, тайбаабыккын даҕаны. Хөпкө эппитчэ санаабытым ону көрөн баран. Били Якуттан кэлэн баран туох хаҥа технология иннин бэккин булаадыр. Ол студенттар үөрэтэ сылдьан лекция ааҕын хөптөһөп. Кылай биир ааҕын ааҕын. Хастаһыл үлэлээтээм диэн оннук студеннары кытта. Онтон уруок диэн олохатынан ол Полина Дмитриевна хуруммутум баар эбит. Вот, онно мен махтанабын. Ол миэхэ туох эппиккэр сүбэ курдук. Оттон онно бу метод холбоһуктаахтан махтал сурукпутун туттарабыт. Мин дьоллоох оҕо сааһым эмиэ бу Хатыҥ Арыы оскуолатыгар ааспыта. Нам улууһугар эрэ буолбакка, республикаҕа үөрэҕирии бигэ акылаатын уурсубут саха тылын уонна литературатын учууталларыгар Екатерина Матвеевна Петроваҕа, Екатерина Михайловна Поповаҕа уонна убаастыыр коллегам Екатерина Николаевна Гаврильеваны кытта алтыспыт дьоллоохпут. Онон күн бүгүн бу махталлаах үөрэнээччи буоларбыт быһыытынан бу учууталларбытын Полина Дмитриевна учууталлара эмиэ ахтан-санаан ааһарбыт тоҕоостоох. Мин бу үөрэтэр ньымаларга, албастарга улаханнык тохтообоккобун эрэ Бэйэм санаабар биир чинчийэр үлэҕэ биир сүрүнэ диэбиппэр тохтоон ааһыам. Бу хайаан да туран бу айар дьон көрүүтүн, кинилэр санааларын истии буолар. Айар дьон диэн кимнээхтэрий? Бу суруйааччылар, литературнай критиктэр, чинчийээччилэр уонна биир методистарбыт. Бу, бу көрүҥү, бу чинчийэр үлэни туох кыайа-хото тутан кини сайыннаран бу оҕолорго тиэрдэр эбит диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна бу коллегабар, коллегабар үлэһит киһиэхэ Полина Дмитриевнаҕа ситиһиилэри баҕарабын. Тылы биэрэбит. Төрүт тылбыт төлкөтүн түстэһэр биир идэлээхпит Пелагея Дмитриевна эйигин учуутал, чинчийээччи, уһуйааччы, сүбэһит өрөспүүбүлүкэтээҕи ааптарскай сэминээргин үрдүк таһымҥа ыыппыккынан эҕэрдэлиибит. Ийэ тылбыт кэскилбит кэхтибэтин туһугар күннэтэ туруулаһар, сыралаах үлэҕин саналыыбыт, эргиччи туһалаах, көдьүүстээх сэминээри тэрийбиккэр махтанабыт уонна айымньылаах үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Үтүө дьоро күнүнэн бүгүн биһиги Полина Дмитриевнабыт сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох семинарга сылдьаммыт олус элбэҕи биллибит, үөрдүбүт-көттүбүт. Онотон биһиги мантан отон элбэҕи ылабыт. Биһи төһө даҕаны холоро мин төһө даҕаны бу саха тылын учууталынан төрдүн биирис сылбын үлэлии сылдьабын. Ол да буоллар хас биирдии маннык семинартан наһаа үөрэбин. Киһи иһин биир билэтэргэ диэри дууһатын үөрүүнэн байытар ситиһии бу элбэҕи киһи ылар. Оттон мин Полина Кыраҕордаахтын билэбин. Онон манна бу санаатахпына мин учуутал идэм бу хатыҥ арыгар оскуолатыттан саҕаламмыта. Манна кэлэн Маалыкайга бу Анна Ивановнаны, Мария Афанасьевнаны кытта бииргэ үлэлээбитим. Биир сыл үлэлээн онтон бүтүҥҥэ аҕыс сыллаахха бүтүҥҥэ саха тылын учууталынан бар. Мин дьиҥинэн бастакы идэм начальный класс учуутала, онтон ол 60 сылтан саха тылын учууталынан үлэлээбитим. Ол иһин мин төрдүөн биир сыл саха тылын учууталынан үлэлээтим. Ото быыһыгар дириэктэрдээбитим гынан баран, саха тылын уруогун син бир тоҕустуу, биэстии, биэстии тоҕустуу чааһы иһин бириитэ сылдьыбытым. Онтон бу саха тылын онтон биллэн турар биһиэхэ сүрдээх улахан эппиэтинэс. Онон Полина бу чиэстээхтик толоро сылдьар диэн сүрдээҕин киниэхэ махтанабын. Оннуттан киниэхэ инникитин даҕаны улахан ситиһиилэри баҕарабын. Оннуттан маннык бу чорааннаах кытыйа бэлэхтиибин авторскай үлэ. Оннуттан бу мин уонна бу Татьяна Родионовна уонна Вера Спиридоновна наһаа Арбынтан наһаа улахан олор миигин булгуччу кыттыһыннар. Оны Полина Дмитриевна олох наһаа улахан эҕэрдэбин тириэрдээн диэбит. Онон кини эҕэрдэбин тириэрдэбин. Олохтон оныктаанах доруобуйаны. Кырдьыга даҕаны унньуктаах уһун тыйыс тымныыбыт кэнниттэн сааскы бастакы күҥҥэ биһиэхэ наһаа кэрэ үчүгэй бэлэх буолан бүгүҥҥү бу Полина Дмитриевна олоҕун биир саамай умнуллубат күнүгэр кэлэн турарбытыттан наһаа үөрэбит уонна астынабыт. Оскуолаҕа айаннаан кэлээт киириэхпиттэн наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Туох да ханна барарбын кэлэрбин барытын ыйдылар. Оннуттан бары үөрбүт көрүннээхтэр, наһаа үчүгэйдик бары сахалыы таҥныбыттар. Ол ата кыдьык даҕаны бу оскуолаҕа бүгүн улахан бырааһынньык, кыдьык даҕаны бу оскуолаҕа бүгүн убаасталлаах киһи күнэ буолара тута биллэр, онон эһиэхэ улаханнык махтанабын. Ол быһыыга буолан бүгүн оҕоттон мин бүгүн ити кинигэни көрөн бараммын, ола айахпын атан баран олордум. Бэлэбин мин оскуолаҕа наһаа үлэлээтим уонна тугум да суох бу дьоннор сыала кинигэни таһаараллар эбит диэмин хайда эрэ бэйэм бэйэбиттэн кэлэйэ быһыытыйдым. Онтон өйдөөн кэлбитим наһаа олоҕум били саамай үөрүйэхтээх кэмнэрбэр өр баайы кэмнэргэ оскуолаҕа үөрэх чааһын сэбиэдиссэйинэн этан саабыгынан үлэлээбит эбиппин. Онно хантан ол аха били тобу кырдьыга даҕаны бэйэм предметым кырата хаалбыта дьиэххэ наада аҕыйах чааһы эрэ биэр алта чааһы үөрэтэр этим. Ол гынан баран онтон иһин бэйэбин уоскутуннум. Тоҕо этэргин былаана ол үлэлиир сылларбар оскуолам туһунан түөрт кинигэни таһааттарбыт эбиппин. Полина Дмитриевна көрбөккүт тобу хайдахтаах курдук кэрэ красавица. Мин били оскуола үлэһитэр истибитим кини сыспат буоллахпына улууска мисс Мисс Аксения Ага, өйдүүбүн мин ону. Вот видите, какая оннук меня наһаа красавица. Наһаа үлэһит, кырдьык даҕаны киһи быһыытынан элекке үөрэ-көтө көрсөр, оннуттан олоххо улахан дьулуурдаах киһи быһыытынан сыаналыыбын, кинини кытта алтыһарбыттан үөрэбин. Уонна күндү доҕоттор, мин бүгүн кэлэн турабын. Саамай туохтур киэн туттар уонна наһаа чугастык ылынар Илья Егорович Винокуров дойдутугар кинини мин кини олоҕун суолун барытын үөрэппитим, аахпытым уонна наһаа сөхпүтүм уонна киниэхэ сүгүрүйэбин. Ол оскуолатыгар кэлэрбэр буоллаҕына мин аны туран бэйэм Омуоһуптан кэллэҕим дии. Омуоһуп дойдутуттан онно бу Полина кабинет оҥорбутун билэбин. Онон киниэхэ буоллаҕына биһиги соторутааҕыта юбилейдаабыппыт, аны хабыс саҥа Омуоһуп аатынан кииннэннибит. Баттади онно аҕыйах устуука оҥоһуллубут бэлэхтэнэр бүүс э туох статуэтка уонна Максим Кирович Аммосов. Анаммыт тиһэх кинигэлэртэн биирдэстэрэ бу бастакы политическай хардыылар диэн кинигэлэр тобу дакылаатчыкка наһаа наада диэн хайдах эрэ үөрдүм оттон бу подарогы хомуйбуппуттан. Аха уонна болаанна сөбүлүүр киһим Иван Николаев бу противостояние диэн кинигэтин таһаарбыта. Бу кинигэни эмиэ сорохтор көрбөтөххүт буолуо. Бу манна бу көрүҥ эрэ Илья Егорович Винокуров олорон, онтон бу Иван Николаев бу кинигэтигэр буллаҕына, били Башарин «Три якутских реалиста» кинигэтин көмүскээччилэр тустарынан суруйбута. Ол көмүскээччилэр истэригэр биһиги Илья Егорович Винокуровпут баар. Онон бу кыракый библиотека курдук эйиэхэ бэлэх уунарбын көҕүллээ. Бары үчүгэйи баҕаран туран оҕолорго билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи олорор кэммитигэр биһиги оһуоба наадыйабыт патриотическай оҕолору иитии биһиги саамай сүрүн сорукпут буолла уонна бука баргытыгар бу сааскы халлаан курдук эйэлээх халлааны баҕарабыт. Марта Николаевна Говорова, нам бастакы оскуолатын учууталабын. Бу ааттаах үчүгэй семинарга сырыттыбыт, билбэтэхпитин биллибит, көрбөтөхпүтүн көрдүбүт диэбит курдук. Уонна бу оскуола патриотическайдыы иитии таһыма үрдүгэ оҕолор төрөөбүт тылларын ытыктыылларыттан, төрөөбүт тылларынан үчүгэйдик саҥаралларыттан, оҕолор төрөөбүт тылларыттан санааларын сайа этэллэриттэн көстөр. Онно бу биир төһүү акылааты уурар эбит Полина Дмитриевна диэн санааҕа кэллим сөп. Аны бу кинигэ кинигэ тахсыбыт саҥа кинигэҕэ көрдөхпүнэ бу саҥа чинчийэр үлэҕэ оҕону көҕүлүүргэ учуутал настольнай кинигэтэ буолуох курдук диэн санааҕа эмиэ кэллим. Онон махтал үлэҕэр салгыы ситиһиилэри дьолу саргыны. Полина, Полина Каливин, и 92 сыллаах киэн саха тылын салаатыгар үөрэнэ киирбиппит. Киирэрбитигэр сүрдээх түстээх куонкурус баар этэ. Биэс биэстии буолар Киирбиппит онно онно буолан биир туох эмиэ үчүгэй той тэхэ чаҕылхай оҕолор киирдэхтэрэ. Онтон бу биэстэрэ Полина буолар этэ. Полина буоллаҕына наһаа общественник этэ. Үөрэх олох исиһиттэн курдат төһөлүүрэ. Оттон бу бүгүн эмиэ көстөн дии өйдүүр этэ. Уонна туох бэйэтэ сыаллаах оруктаах кулутун наар кини үтүө түбүктэрдээх буолар. Уонна буоллаҕына оттон бу Намҥа чугас олорор буолан дьоннор бэйэнэн наһаа көмөлөһөр этэ. Биһи Намтан үһүө буолан киирбиппит. Уонна мин уонна Полина бар. Онно наһаа үчүгэй ханыыбын. Уонна Полина бары ол однокурсниктарбыт бары маннык республикаҕа улахан таһымнаах үлэһиттэр. Уонна булгуйун кыайан кэлбэттэр иһин биир диир Полина. Уонна аҕыйах олортон аҕыйах киһи учуутал идэтин талбыта. Олох аҕай биэс биэс киһи. Уонна ол талан баран тон ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Эмиэ оҕо туһугар диэн түһүммүттэрэ. Мин буоллаҕына өргө диэри били оҕо хамсааһына биллэрбит. Мин ону талбытым. Ону бу кэнники бу аҕыйах чаастанан Уонна уопсайынан этиэхпин баҕарабын Полина биһиэхэ холобур буолар. Диэтиэхпин баҕарабын. Тоҕо ол биһи салаабытыгар ол биэс киһи барбыта холобур оҕону кытта үлэлиир аҕыйах буоллар дьиҥэр биэһин ол киһиттэн оччо ахсааннаах. Онтон күүппүппүт биһиги Полина үлэтин түмүгүн буолбатах түмүгүн буолбатах хаһан эмэ кини чаҕылхай уонна семинар авторский семинар ыытыа диэн кэтэһэр олох кэтэһэр диэн юбилейдар саҕаланан эрэллэр дии онно баҕар ыытара буолуо диэн испитин ханаабыппыт дьүөгэлэрэ онтон билигин бу 30 сыллааҕы наһаа үчүгэй түмпүккэ оттон махтанабын махтанан барыларыгар холон оҥостон кэпсиэҕим Наһаа аһара үлэлээбитэ эр буолуо. Кыра олордоохпут. Аны доруобуйам көрүнэргин үлэлээхинсэ. Кинилэри эмиэ иитиэхпитин наада. Үлэ таҕыстар эрэ ырыа курдук барар дииллэр. Ырыа диэбиккэ дылы эдэрдиир хаастарбар ырыһыт буолан турардаах. Буола сылдьыбыттаахпын буллаҕа. Аха. Оччолорго бу үлэм таһынан Хатынчаан студияттан тахсыбакка, кулууптан арахсыбакка ыллыыр, конференциялиир уонна хоһоонньуттуур этим. Оттон итини тоҕо эттим диэҥҥэ били учуутал, артыыс буолуохтаах диэҥҥэ сыһыардым. Ол ити сыллартан бу күннэргэ дылы биһиги Саргылана Даниловналыын истиҥ сыһыаннаахпыт. Чороон норуот айымньытын киинин директора, Саха Республикатын культуратын туйгуна Пономарева Саргылана Даниловнаны бу сыанаҕа Полина Дмитриевна лын биһиги олох эдэр сааспытыттан Ото кини эдэр былаадьа ол да буоллар биһи миннэ эдэритин диэххэ Кини олох эдэр мин эмиэ эдэрбин. Олох алтыспыппыт биһигини оттон били ол хаҕына бары бу кыс олох наһаа активнай общественник этэ. Ол иһин Кулууптан олох арахпат этэ. Туох баар тэрээһиҥҥэ бардыгар кыттар, ыллыыр, туойар, өссө кини хоһоон айар, өссө мелодиялаах, хастарыалаах. Ол барыта айымньылаах киһи быһыыт бэйэтэ айымньылаах исиһиттэн дьоҕурдаах, талааннаах буолан оннук барыта киниэхэ биир киһиэхэ түмүллүбүт. Онно осенен Полина киһи быһыытынан вообще маннык боростуой киһи быһыытынан наһаа үчүгэй маннык өйдөөх аналлаах истиҥ баҕайы майгылаах. Бу ийэтэ наһаа үчүгүйдүк ииппит. Ол били мам мамаһынны кытта не бодоругулыйдар диир да аха ол курдук биһи алтыһан оттон күн бүгүнүгэр диэри кэллибит. Биһи үлэбитигэр Мин холобура маннык биһи сахалыы игин хончо дириҥник отон дириҥник олох билбэппит буоллаа диэн. Ол иһин Полинаттан мин көрдөһөрүм элбэх кулупка наадалааҕа. Ону маны суртарын ылабын, бүрүбүөттэтэн ылабын. Бу маны тыллары сааһалыырга игин бу маннык сааһаланар хайдах сааһаланарый диэн бартын ону миэхэ маннык суруйан, маннык сөп, маннык сыыһа маннык даҕааһын, маннык оннук маннык диэн чисто барытын кини быһааран биэрэр уонна ол сурукпар сөптөөх хорук дьэ буолан таххар холобура эбэтэр маннык ону маны ыытаары гыннахпытына игин тыл сааһылааһына тылы хатаан сөпкө туттууну игин барытын барытын ыйытабын барытын наһаа үчүгдүк эппиэттээн биэрэр иллэҥэ да суох буоллун хайдах да буоллун түүн да буоллун күнүс да буоллун ыксалга барытыгар кини миэхэ эппиэттэһэн иһэр уонна Бу Намҥа көһөн бу кэнники суохтаан манна кыттыбат игин буолла. Бу манна пааныга олорор эрдэҕинэ биир даҕаны тэрээһиммит Полината оһох ааспат урук ыытааччынан, ведущайынан тэрээһинин ыытааччынан кэнсиэри, тематическай биэчэрдэри уонна буоллаҕына фестивалларбытыгар элбэхтик Осайынан урук фестивалларга хоһоон ааҕыыта диэн суох этэ. Биһи саҕалаабыппыт. Ону хаалаабыта Полина Дмитриевна. Наһаа үчүгэйдик сахалыы таҥнан таххан, наһаа үчүгэйдик обраһыгар киирэн киһи маннык олорон эрэн тыымаккын олорон истэр хоһоонноро ааҕааччы. Наһаа да үчүгэйдик ааҕан олох билигин бары ону хатыбыт билигиҥҥэ диэри хоһоон ааҕыта онтон саҕаламмыта онтон дьэ бу фестивальга киирэн барбыта бу маннык хоһоон ааҕыта диэн вот онон ити бастакы биһиги ону хаҕалаабыт Полина Дмитриевна хаҕалаабыта онто уонна уопсайынан Бу билигин наһаа үчүгэй кэпсээтэ диэт да маннык уонна бу кыргыттара саха тылын кыргыттара эмиэ эттилэр. Туох дии Оҕолорго ити оҕолор оскуола оҕолоро биһиэхэ эмиэ сылдьаллар, кытталлар. Оҕолорго игин олох наһаа үчүгэйдик өй-санаа бу патриотизм патриотическай диэн сөбүлүүргэ бэйэ тылын санаатын хахалыы өйүн санаатын онно бэйэни сөбүлүүргэ игин наһаа үчүгдүк тыын биэрэр именно тыын биэрэр ол хас киһи аайы баар буолбатах ону буоллаҕына ханна эрэ киһи наһаа үрдүктүк сыаналыыр. Уонна бу төрөөбүт оскуолатыгар кэлэн туох баар билиитин-көрүүтүн, туох баар өйүн-санаатын олох истиҥник баҕаран туран, умсугуйан туран, үөрэтэн туран үлэлээн бу кэллэһэлибит да ким Екатерина Михайловнаттан мин наһаа үчүгэй бэриллибит кыска олох Екатерина Михайловнаны мин эдьиийим да буол уонна учууталым да буолан кинини өйбөр наһаа хаалбыт ол олох наһаа үчүгэй киниэхэ барыта бэриллибит онтукайын буоллаҕына кини наһаа үчүгэй ылыммыт дьоннор ылымматтар буоллаҕа дии ылынан онтукайын барытын ону бэйэтэ атыннык ону тириэрдэр барытын бэйэтинэ бэйэтэ бэйэтинэ ону бу чинчийээччи уйааччы сүбэлиир диэн бу барыта эйиэхэ биир киһиэхэ барыта диэн ону биһиги бу бэйэбит тэрилтэбит коллективпыт аатыттан эйиэхэ махтал сурукпут баҕа санаабыт манна олулла сылдьар уонна эн саха тыыннааҕын саха тыыннаах киһи быһыытынан сахалыы уйулҕалаах киһи быһыытынан манна биһиги эйиэхэ сахалыы наһаа үчүгэй набор бэлэхтиибит уонна туох баарыттан барыта үчүгэйи. Онотон үлэн иһиммит халханан бара турар буллаай. Ол үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри. Үчүгэй тыллар, Онно бүгүн оттон бу биһиги бастакы бастакы саас кэлбит бастакы күнүнэн барыгытын аҕандалиибит. Уонна бары маннык үөрэ-көтө мичилийэ күннээх халлаан курдук буола сылдьыаҕым. Мына үчүгэй тыллар этилиннилэр. Аны дьэ хас биирдии учуутал кылаас салайааччыта буолар аналлаах. Сыл-хонук ааһар, оҕолор улаатан тус-туспа аналлаах, дьылҕалаах олохтоох ийэҕэ буоллахтара. Күннэтэ да буолбатар, биирдэ эмэ санаан аастахтарына, ол да күндү. Онтон да атын буолуон сатаммат. Маҥнайгы кылааспын 2004 сыллаахха таһаарбытым. Ол туһунан бүтэһик чуораан күнүгэр маннык суруйбуттаах эбиппин. Онтон кыратык быһа тардыы. Ол аата үчүгэй дьон буолуохтара. Кинилэри кытта куруутун мин эдэр сааһым сылдьыа. Маҥнайгы аата маҥнайгы, хаһан да күндүлэр. Маҥнайгыларым, бастакыларым бу саалаҕа кэлэн олороллор. Таҕыстыбыт эрэ доҕоттор. Күндү учууталбыт Полина Дмитриевна эйигин бу кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн итиитик истинник бу бастакы буппуһун аатыттан эҕэрдэлиибит. Күндүтүк саныыр учууталбытыгар олус элбэх оҕону иитэн, үөрэтэн, бүөбэйдээн, такайан, билиини-көрүүнү иҥэрбиккэр, кэрэҕэ, сырдыкка угуйбуккар махтал маанытын этэбит. Түбүктээх үлэҥ үтүө түмүктэнэригэр, сыраҥ сыаналанарыгар, тапталлаах төрөппүттэр өйөбүллэринэн, үөрэнээччилэриҥ ситиһиилэринэн өссө үрдүк чыпчааллары дабайаргар баҕарабыт. Кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, айбытын-туппутун табыллан истин диэн туран бу ырыабытын бэлэх уунабыт. сорохторбут кэлэн турабыт. Бу орто сорох оҕолорбут кэккэ билиисинэннэнтэн бүгүн үлэ күнэ буолан сатаан кэлбэтилэр. Кинилэр үөрэх, тутуу, тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ситиһиилээхтик үлэлии хамсыы сылдьаллар. Быйыл биһиги оскуоланы бүтэрбиппит номнуо 20 сыла буолбут эбит. Онон өссө да өссө сүрэх баар. Уоннаттан көлүөнэ ситимэ диэбиккэ дылы биһигини биһиги бастакы учууталбыт Анна Ивановна бу кэлэн олорор биһи бастакы учууталбыт киниэхэ эмиэ махталбытын тириэрдэбит. Биһиги үһүс кылааһы бүтэрбиппит кэнниттэн бэһис кылааска Полина Дмитриевнаҕа сиэтэн илдьэн туттартаабыта. Полина Дмитриевна биһигини киэҥ аартыкка дабайарбытыгар суол тэлбитэ. Уонна уонна билигин биһиги бу оҕолорбут кылааһын салайааччылара буолан көлүөнэ ситимэ барыта сыллаах выпустар ааттарыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. 2011 сыллаах кылааһым. Бу оҕолорун үлэ-хамнас, үлэҕэ-хамнаска көҕүлээбиттэрэ. Мин үлэбэр саамай-саамай таһаарыылаах, күөгэйэр күммүн кытта ситимнээхтэр. Били эппиккэ дылы төрөппүтэх эрэ буруйдаахпын. Сүрэҕим сылааһын илдьэ сылдьар дьоннорум буоллаҕа. Баргыт доо доҕоттоор 11 сыллаах выпуста. Ирочка кэлбитэ. Ааһа. Сэрдэрэ. Бу баар суох мааныларым представителлэрэ. Эй, видеолара барда. Аа, көрөхө улааталара дэнди. Ааһа. Бүгүҥҥү күн учууталбытыгар ананар. Эһиги үтүө идэлээх киһи буолаҕыт. Саха тылын учууталынан үлэлии-хамсыы сылдьаргыт номнуо Ким да умнубат үөрэппит учууталын, кынат аспыт, көччөх гынан көтүппүт, олох аартыгар үктэннэрбит күндүтүк саныыр Полина Дмитриевна. Бэйэтэ киһи быһыытынан олус көнө, сэмэй, чиэһинэй майгылаах, кини илиитин иһинэн төһөлөөх элбэх үөрэнээччи ааспыта буолуой? Ол иһин учуутал диэн күн сиригэр саамай дьоллоох киһи буолар. Полина Дмитриевна ирдэбиллээх учуутал. Кини уруоктары чопчу аналлаах суруктаах, дириҥ ис хоһоонноох, үрдүк иитэр суолталаах буолар. Махтал буоллун ийэлии-эйэҕэс сыһыаннаах учууталбытыгар, махтал буоллун талан ылбыт идэҕитигэр. Талааҥҥыт тахсан ситиһиилээхтик үлэлээн, төһөлөөх элбэх оҕоҕо сырдатар ыйбыккытын, билиини иҥэрбиккитин, талаҕа оҥорон олох суолугар атаарбыккытын, санааларыгар саһыардахтара, сүрэхтэригэр сөҥөөтөхтөрө. Баҕарабын саҥаттан саҥа арыйыылары, саҕахтары, сүүрээннэри, эрэли, тулууру уонна кыайыыны-хотууну. Билигин санаатахха учууталга саамай күндү бэлэх үөрэппит оҕом махтала буолуо. Онон истиҥ үөрэнээччилэри уонна өссө төгүл ис сүрэхтэн махтанабын. Сырдыкка кэрэ сотутар, үтүөнү кэрэни үксэтэр, үтүөкэн киһибит учуутал, үйэ-саас эйиэхэ мичил махтал. Иришка, этэр миссияны үчүгэйдик толордум диэҥҥин. Сөп. Бу кэнниттэн мин үһүс кылаастаах этим. Ону тохсус кылааска дылы илдьэ сылдьан бараммын бүппүтүм. Ол иһин ол оҕолорум иннигэр хайдах эрэ бүтэттэрбэтэх буруйдаах курдук ылар күннээх булааччыбын. Ол гынан баран кинилэри, кинилэри ийэ буолар дьол бэлэхтээбит кылааһым диэн наһаа астына дуоһуйа аттыыр. Дьэ билиҥҥи оҕолорум эдэр хааспын эргиппит оҕолорум алаҕарыттар, сэргэхтэр, уратылар. Кэрэ, доҕоттор, кэлин. Ол миэтинэрэ Хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтигэр маарыннаспат тус-туспа олохтоох, дьылҕалаах, ураты сайдар суоллаах-иистээх буолуохтаах. Бэйэтэ билэн, көрөн, ырытан, оҥорон, айан-тутан тахсыбыт киһи көҥүл өйдөөх-санаалаах, сиэрдээх майгылаах, киэҥ билиилээх, олоххо бөҕө тирэхтээх, олоҕу уларытар кыахтаах буолан тахсарын ситиһиэхтээхпит. Онуоха саханы саха дэппит классик суруйааччыларбыт улуу айымньыларын ааҕыы, үөрэтии сүҥкэн суолталаах. Онуоха сүрүн болҕомтону билиҥҥи үөрэх ирдэбилинэн маннык түгэннэргэ уурабын. Улуу саха маҥнайгытынан саха чулуута саарына, иитиллибит эйгэтэ саха эйгэтэ, норуот айымньыта олоҥхо. Саха менталитета, сахалыы өй-санаа, сахалыы сиэр-майгы, билиитэ-көрүүтэ сахалыыттан таһаарыы, сахатытан сайыннарыы. Уопсастыбаҕа үлэтэ саха сайдарын туһугар. Саха олоҕо, саха олоҕун аадыыта, саха майгыта быһыыта, тыла-өһө саха тыла, норуот айымньытын тыла. Аныгы ыччакка наһаа соҥнообокко, кини баҕатыгар талыытыгар тирэнэн, иитии, үөрэтии барыахтааҕын өрүү өйдөөн үөрэттэххэ, ситиһии бүгүн буолбатаҕына сарсын, сарсын буолбатаҕына өйүүн кэлэригэр эрэллээхпин. Үйэ ирдэбилинэн саҥа менталитеттаах аныгы саха үөскээһинин күүтэбин диэн ити хаһан эрэ суруйбуппун булан ылан ааҕан иһитиннэрдим. Итини мин тоҕо эттим? Бүгүн мин бу 2001 сылтан 13 үөрэнээччибин бэйэм үөрэммит институппар үөрэттэрдим. Айыы саннаах сахам ыччата аламай күн сыламынан бардыт доо Баһаастан. Намына Андреева уонна Семен Аргунов. Үтүө күнүнэн бу үөрүүлээх түгэҥҥэ Ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар, убаастабыллаах учууталларым уонна оҕолор. Убаастыыр күндү учууталбыт Полина Дмитриевна бүгүҥҥү үөрүүлээх үбүлүөйдээх күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Учуутал үрдүк аатын ылаҥҥын, ис санааҕын, дууһаҕын уураҥҥын, элбэх кэнчээри ыччаты сахалыы сиэргэ-майгыга ииттин. Төрөөбүт тылы таптыырга, үтүө дьон буоларга бэриниилээхтик, айымньылаахтык, ситиһиилээхтик 30 сыл үлэлээтин. 30 сыл устата хас күн ахсын салҕыбакка, эн үөрэ-көтө, саҥаттан саҥа идеялаах таптыыр үлэҕэр үлэлээтиҥ. Эн үөрэппит, ииппит оҕолорун, коллегаларын, чугас дьонун ону билэбит, эн кэскиллээх үлэҕинэн киэн туттабыт, сыаналыыбыт. Полина Дмитриевна үөрэппит оҕолоруттан 11 оҕо саха филологиятын уонна культуратын факультетыгар үөрэнэн бүтэрдибит. Бу барыта биһиги учууталбыт уһулуччу үлэтиттэн сибээстээх, быһаччы сабыдыаллаах. Олортон биирдэстэрэ мин нууччалыы-сахалыы тылбаас салаатын бүтэрбитим. Дьиҥэтин мин Полина Дмитриевнаны кыра эрдэхпиттэн нууччалыы эттэххэ идеал курдук көрөрүм. Кини үөрэппит үөрэҕин барытын ылынан, иҥэринэн, мин эмиэ оҕо эрдэхпиттэн саха тылын уонна литературатын учуутала буолуом диэн баҕа санаалаах туттарса киирбитим. Ол гынан баран, тоҕотун билбэппин, баҕар баалым тиийбэтэҕэ буолуо, миигин учуутал салаатыгар буолбакка, ити тылбаасчы салаатыгар киллэрбиттэрин махтал диэбит курдуктаах үөрдэҕим дьоттойум биир үөрэнэн. Ол иһин этэбин мин учуутал буолбатахпын диэн этээччибин. Бу Полина Дмитриевнаны үөрэммит сылларбытын санаан ылар буоллахха, Полина Дмитриевна уруоктара куруутун интэриэһинэй буолааччы. Куруутун биир халыып буолбакка, кини араас ньыманнан үөрэтээччи. Ол курдук биһиги суруйааччыга сурук да суруйааччыбыт, оҕо да, оҕо да буолларбыт сүрдээҕин санаабытын бэйэбит сайа этэр этибит, мөккүһэн да ыларбыт. Уонна ону истэ олорон өйдүүн-санаалыын, умсугуйан айымньы иһигэр киирэр курдук буоларбыт. Полина Дмитриевна оҕоҕо барытыгар биир тэҥ сыһыаннааҕа. Тоҕо эрэ мин бу билигин да санаатахпына, эн хаһан даҕаны куоласкын соноппуккун, кими эмитэ мөхпүккүн бу диэн өйдөөбөппүн. Биһиги учууталбыт куруук маннык кыраһыабай, мааны, кэрэ буолааччы күн бүгүнүгэр диэри. Билигин мин учууталым оҕом учуутала, мин онтон олус үөрэбин. Оҕом научнай чинчийэр конференцияларга кэккэ ситиһиилэрдээх. Бу Полина Дмитриевна кыһамньылаах үлэтин үтүө түмүгэ буолар. Уонна ити марын манна кэлбит ыалдьыттар биир үөлэннэхтэрэ эппиттэригэр эмиэ кыттыһан этиэхпин баҕарабын. Бу научнай үлэ диэн кырдьык мээнэ ылан киһи ылсыбат. Уонна маннык Полина Тириналыын биһиги эмиэ алтыһарбыт элбэх дии. Онно кэпсэтэригэр кини миэхэ эмиэ наар куруутун инник идеяларын этэр. Ону мин олорон эрэммин испэр наһаа сөҕөөччүбүн, бэйэтигэр да этээччибин. Полина Андреевна, эн кырдьык наһаа үлэһиккин, хантан маннык сэниэлээххиний, хантан маннык идеяны ылаҕыный диэн. Уонна ханыыбын ээ, кырдьык арай мин эмиэ учуутал буоллум, хайдах буолуо этэй, төһө эбэккэ үлэлиэ этибитэ, миэхэ сүбэлээн-амалаан. Ама мин инник оҕолорго научнайдык инник чинчийэн доклад игин суруттарыам этэ дуу диэн бэйэбин эмиэ инник толкуйдааччыбын. Уонна бүгүн тураммын учууталбыттан бырастыы көрдөһүөхпүн баҕарабын, эрэлгин толорботохпор. Хомойуох иһин мин идэбинэн үлэлээбэппин. Ол гынан баран, учууталым иҥэрбит сахалыы тыынын мэлдьи илдьэ сылдьабын. Олох ханнык да түгэнигэр туһанабын, уһуйааҥҥа да үлэлиир кэмнэрбэр мин ону толору туһаммытым диибин. Уонна били Саргылана Даниловна эппитин курдук, Полина Треннаттан эмиэ куруутун сүбэ-ама ылабын уонна тылбаастатабын диэн эппиккит дии. Ол курдук миэхэҕэ эмиэ түүн да буоллун, күнүс да буоллун. сордох ыыталлар дьиэҕэ үлэҕэ көмөлөс игин диэн сэр, ону мин сороҕор этэбин. Мин саха тылын учуутала буолбатахпын, пожалуйста, миэхэ диик ыытыман диибин, ол гынан баран син биир көмөлөһөбүн, син биир баар, баар буолаа дии. Аха, сөп. Учууталбытыгар баҕарабыт чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, айымньылаах үлэн аартыга арылла турдун, түбүктээх үлүн куруутун түмүктээх буоллун. Сыралаах үлэн өрүү сыаналана туруохтун, үөрэнээччилэрин махталлара кэлэ туруохтун. Төрөөбүт тылга тапталы иҥэрбит, саха литэрэтиирэтигэр умсугуппут, сырдыгынан сыдьаайар үтүө санаалаах күндү уһуйааччыбыт Пелагея Дмитриевна, эн биһигини ийэлии истиҥ сыһыаҥҥынан сырдыкка кэрэҕэ кынаттаабытыҥ, мындыр өй суолугар сирдээбитиҥ, аартыкпытын арыйбытыҥ. Таптыыр учууталбыт Полина Дмитриевна, махталбыт эйиэхэ муҥура суох. Уруйдан-айхаллан күндү учууталбыт. Учуутал муҥутуур күүс суолдьута, учуутал өркөн өй өрөгөйүн арыалдьыта, учууталга махтал, учууталга таптал хаһан да сүппэт. Полина Дмитриевна бу курдук биһигини саха тылыгар уонна литературатыгар уһуйан бу билиитин биэрэн бу саха тылыгар уонна литературатыгар үөрэнэ киирбиппититтэн махтанабыт. Бу хаһан баҕараттан учуутал билиитэ биһиги бу үөрэххэ үөрэнэрбитигэр төһүү күүс буолар. Ол курдук үөрэхпин орто үөрэхтэн саҕалаан үрдэтинэн бу икки сыл саха тылын уонна литературатынан литературатын учууталынан Ньурба улууһугар үлэлии сылдьыбытым. Ол кэнниттэн оттон арыый уларытан тым айгыныы биир эйгэ буолла. Дии суруналыыстыка эйгэтигэр үлэлээбитим уонтан тахха сыл буолла. Уонна оттон бу журналистика туһугар киирэрбэр хайдах суруйаллар дии саныыр этим. Ону оттон ити оскуолаҕа биир өттөн суруйуу игин бу киһиэхэ оттон көмөлөһөр туох биэрэр эбит, олук буолар эбит. Уонна оттон бу Россия журналистарын союһун чилиэнэ буоларбар, оттон иһин биир бастакы олугу бу суруйууга угуйбут учууталбыт буолар. Онон махтанабыт. Уонна бу эдэр кэллиэгам үөрэппит оҕом эмиэ Туйаара Петровна буолан бу Ити маам уон истиин алҕас эппит эбиппин. Ити икки оҕом туохха билиги үөрэммиттэрин буккуйбуппут. Манна институппар 11 оҕону үөрэттэрбит эбиппин. Ити курдук оттон Ити бу документ оҕолоро буолуннар, ити саха тылыгар уйбут оҕолорум буолуннар, ити чинчийэр үлэҕэ уйбут оҕолорум буолуннар. Төрөппүт, оҕо, учуутал биир улахан ып-ыраас үрэхтээх үс аарыма алаас буоламмыт. Кинилэр соҕотох күнэ күннэрэ оҕо инникитэ, оҕо инники олоҕун түстээһин. Инньэ диэн тураммын мин ыҥыраммын алтыс кылааһым төрөппүтүм Анна Нестерованы. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн кылааһым төрөппүттэрэ. Бастатан туран Полина Дмитриевнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Онтон Полина Дмитриевна курдук опыт опыттаах, үлэтигэр бэриниилээх учууталга оҕолорбут түбэһэн биһиги оттон үөрүүбүт үгүс уонна куруутун аттыгар оттон баарбыт куруутун өйүүбүт уонна Полина Дмитриевнаҕа мин саамай сөбүлүүр хаачыстыбам кини ынырык кэҥкэриэтинэй. Уон тылы эппэт, икки тылы этэр. Мин онон һаа билибин онно хайгыыбын. Кыттаҕыт туойум буолбатах, эһи кыттаҕыт. Сөп эрэ диигин. Хайаан суох диэххиний дии. Сөп, оннуттан салгыы. Эмиэ нэһилиэстибэннэн кэлбит оҕолор. Ситим. Ситим. Чэ, онно бу махтал суорпутун аахын нерем. Убаастыыр учууталбыт Полина Дмитриевна кылаас салайааччыта иккис ийэ кэриэтэ. Бииргэ ситиспит кыайыы үөрүүтүн, кыайтарыы да хомолтотун, доҕордоһуу диэн тугун кылааспытыгар иккис дьиэбитигэр билэбит. Араас күрэххэ санааҕа санаа эбэр идеяларыҥ, көмөҥ өйөбүлүҥ өссө саҥаны, кимиэхэ да маарыннаабаты айарга көҕүлүүр. Күндү Полина Дмитриевна, төрөппүттэр ааттарыттан эйиэхэ төрөөбүт тылбытыгар угуйар, уһуйар кэскиллээх үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт. Алтыс кылаас үөрэнээччилэрэ уонна төрөппүттэрэ. Махтал кыргыттар. Э, ой, ой, Семен Аргунов биир таарычы миин кытта миэ Хотор-хотор көстөр сыана. Миин кытта тэҥҥэ бараан тиһитэр киһи курдук. Аачы, баргар бар киһи. Холбоодик. Индиана Феофанова тылыгар, Анастасия Готовцева мелодиятыгар Күөх сайыны уурунаммын. Сайын уурунаммын сирдэр уктан хаһаннарыбын тыйыстымныы түһүүтүгэр кэһии гынан түгэттэрбин күнүм күлэр мичээриттэн сүрэх аайы иҥэринэрбин уйаас итии салгынынан ууга түһэн сырыттарбын күнүм күлэр мичээриттэн сүрэх аайы иҥэринэрбин уйаас итии салгынынан ууга түһэн сырыттарбын Хомойбукка хостоон ылан, хонуу күөҕүн тэлгэттэрбин, сылайбыкка сыыйа тардан, сипсимээхин тэһиттэрбин. Күнүм күрэри мичээриттэн, сүрэх аайы иҥэринэрбин, уйас итии салгынынан ууга түһэн сылыттарбын. Күнүм күрэри мичээриттэн, сүрэх аайы иҥэринэрбин, уйас итии салгынынан ууга түһэн Сайыныттан Тииһиммиккэ тирэх буолуо, күнүм күлэр мичээриттэн сүрэх аайы иҥэринэрбит, уйас итии салгынынан кууһа түһэн сырыттарбыт, күнүм күлэр мичээриттэн сүрэх аайы иҥэринэрбит, уйас итии салгынынан кууһа түһэн сырыттарбыт, күнүм күлэр мичээриттэн сүрэх аайы иҥэринэрбит, Уйас салгынынан ууга түһэн сытыттарбыт, Күнүм күлэрин мичээриттэн сүрэх аайы иҥэринэрбит. Уйас салгынынан ууга түһэн сытыттарбыт, Уйас салгынынан ууга түһэн сытыттарбыт. Аны туран мен бу эмиэ саамай-саамай дьылы үлэм тахсан били күннүү күөнэхтии сылдьар кэмнэрбэр миэхэ директорынан Дмитрий Иванович Ноговицын үлэлээбитэ. Кини миигин эмиэ мааҕын Василий Ивановна курдук Москваҕа тиийэ арыаллаан. Наһаа даҕаны бу дьон ымсыырбыттара. Бу учууталларын. Бу директор бэйэтинэн арыллыы сылдьарыттан. Онон бу Дмитрий Дмитрий Ивановичтыын биһиги бэркэ тапсан наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Аха, онон дьэ бу тылы биэрэбин Российскай Федерация бочуоттаах бочуоттаах үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитигэр э буолаары гыннаҕын дьиттоҕум. Аһаҥы тауллаах Дмитрий Ивановичка. Үтүө күннэ бу үтүө кэрэ биэчэр кыттыылаахтара тугу элбэҕи этиэхпиний 18 сыл дириэктэрдээн буолунна сэттэ сыл учууталлаабытым онно буолан Пелагея Дмитриевна, Полина Дмитриевна эмиэттэн куһаҕаны эдэр эдэр этим. Сааһыран баран учууталлыы кэлбитим. Ону буоллаҕына Екатерина Николаевна учуутал завучпут учууталлары мөҕөр буолар. Араас научнай практическай конференция олох кыттыбаккыт диир. Бу Пелагея Дмитриевна Полина Дмитриевна кытта уонна мин кыратык боруолаан испитим. Онтон дьэ биирди пример оҥорор этэ. Бу кинилэр хаалааннар үтүө баада сылдьаллар эһи булаабах кыттыбаккыт дии-дии. Оннук то хадэр өйдөбүл хаалбыт. Ата тол 2010 сыллааха мин олох тылланан туран Полина Дмитриевна оту министерствоҕа киирэммин туруорсаммын олох мин бассыбын диэммин бассыбытым онно тиийэн оттон ол барсыы мене өссө поспредствоны кытта сибээстэһэн поспредствоны Москва поспредстволарга бараммыт онно туруорсан массыына анаттаран күрэхтэһэ барсыыбыт диэн гостиницаттан поспредство массыыната таска чоҕурдук уонна кинилэртэн араас атрибутиканы эмиэ уласыппы манта элбэх ыйыттамал поспредство малын салын эмиэ инде бараммыт үчүгэй баалык айымньылаахтык кыттыбыта Полина Дмитриевна таҥардас таҥаһыттан да бэйэтэ кэрэ көстүүтүттэн даҕаны атын омуктар да кырыабай омуктар элбэхтэр гынан баран биһиги ыспыт лаппа баайбыта. Кини биир көрүҥ таҥастаахтар. Полина буоллаҕына үс көрүҥ. Аны буоллаҕына уларыта диэн. Ол аайы олох соһуйа-соһуйа кэлэ-кэлэ атталла арахсыбаттар. Кэлэ-кэлэ хааска Ордук успехтаах баайдык кыттан, онтон үрдүк улахан даже ол туохха кытта киирэр Госдума мээнэ кэлэрбэр сирдире киирэн онно эмиэ кыттыыны ыламмыт үчүгэй дэгинньэ кэбиппит. Ол оттукпут оттор бу хатыҥ ыарыы кинигэтигэр киирбит этэ. Мин ыстатыйа суруйбутум кэлэн баран улуус хаһыатыгар олону хата килэрбиттэ. Отонон буолан кинигэ баардын Этинтик онно бу коллегабыт бу конечно патриот Онтон сахалыы тыыннаах аҕата Чурапчы мин дойдум уонна мин аҕам кинини эмиэ үөрэппит. Онтон манна кэлэн баран мин спорт институттарынан кэлбиппэр кини баара онно быраабын кэлбиккин диэн дьэ диэн тутуһуох буолбут гынан баран эрдэ олохтон туораан хаалбыта. Ото бу пермякоттар холобура сүрдээх эмиэ сахалыы тыыннаах, саха тыллаах дьоннор ол муудайга элбэхтэр. Онтон эмиэ ол өттүттэн эмиэ баара буолуо. Арааһа холобура бу убайа тахсын убайгыт Пермяков Баһылай Дмитриевич эмиэ кэлэн манна айымньылаахтык биһис буолбут үлэлээбитэ, эмиэ сахалыы тыыннаах үтүө киһи кэлэн барбыта. Соннук онон буоллаҕына бу бу алдьархай боевой фроҥҥа сылдьар дьоннор саха тылын учууталлара саха норуота баар буоларын туһугар сэриилээх дьоннор. Ону кинилэргэ улахан ситиһиини өссө да итинник оҕолоргутун аманы семья гынан баран. Ол акылаатын эрэ биэрэллэр. Ону детсад көмөлөһөн эмиэ ити сахалыы тыынныыһатыыр, оттон дьэ айымньылаахтык бу дириҥник саха норуотун бу баай тылын-өһүн, конечно, учууталлар биэрэллэр. Онтон Пелагея Дмитриевна өссө кэпсиибин да. Ону биһиттэн мүччү туттарым манна 2010 сыллаахха этилбит конференция буолта республиканский онно буоллаҕына онус бүтэһик энте бүтэһик конференциялары уонна көһө кубоктар манна биһиэхэ хаалбыта онон түмүктээбиттэрэ онно буола түмүгэр биһиэхэ Аҕыйах наҕараада инник бааһы ити тэрилтэ кыратык үллээн иһэн тохтообута ол буоллаҕына учительская слава түөрт знагы биһи оскуолабыт ылбыта онно биир бу наҕараада тиксибит Полина Дмитриевна. Учуталга ылбан аттен. Учительская слава. Ол буоллаҕына директордар Казахстаҥҥа бара сылдьыбыппыт. Нам директорда онно кэтэ сылдьыбытым. Ону манна хэттэ бэридианнаах Ону көрө-көрөлөр казахтар знак илиитиилэр соҕойоллор этэ. Онно дьиктиргиллэр уонна кырдьыктаҕына буҕаннаах быһыылаах диэннэр оттон истэригэр ордуурҕаабыттара буолуо. Чэ, наһаа билэр кэпсээним онон түбүктүүбүт хоһоонунан. Бу билэхпин туттаран кэлин. Баҕар туһалаары. Бу хоһоону аахпытым манна толлордон. Улаханнык дьарыктаммаппын баран усталларга төһө алтыспыт буолан бу оҕо аатыттан холоон кылгас тулуйан истэргитигэр хаар ыллык көп суолун тэлэммин аппааным устуна тиэтэйэ хаамабын үрдүккэ сырдыкка баҕабын күүһүрдэ Сандаарар оскуолам уоттара ыҥырда. Күнтэн күн солбуллан ааллар хонуктар. Чиэппэртэн чиэппэргэ үөрэхпит түмүллэр. Элбэҕи билэри ситиһэр үлэбэр эрэллээх доҕорум эн буолуҥ учуутал. Улаатан, киэҥ олох аартыгар киирэрбэр алҕааҥын атаарыам үрдүгү туһаайан Инники айаммар эрэли саҕаҥҥын, хорсуннук хаамарбар акылаат уурсаҕын. Чуорааммыт чугдаарар тыаһынын холбоһон, аан дойду билиитин бэлэхтии киирэн, эйэҕэс ийэлии мичээргэр махтанан эдэрдии эрчимнээх эҕэрдэ этэбин. Дмитрий Иванович ити кэмчиэрийэн этэн айар айар миэхэ хас да хоһоонун аҕалан редакцията илдьибитэ өссө да аҕалыам диэбитэ. Онон махтал Дмитрий Ивановичка. Учуутал маҥнайгы уруогун умнубат дииллэр. Мин аан бастаан киирбитим ахсыс Б кылааска. Бу кылаас оччолорго наһаа бастан үөрэҕэр кыһамньылаах, үчүгэй үөрэхтээх уонна бастыҥ кылаас этэ. Онно эрэ күлүү буол баар. Ол күлүү буол сороҕор биир күлэн миигин уруоктан аралдьытар түгэн элбэх этэ. Онтубан билигин дьоһун киһи буолан турар. Хатыҥ Арыы муниципальнай тэриллии аҕа баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Ону ити олох кэлиэхтээх этэ. Ол эрэн хайаан да инник ахтан аһахтаахпын диэн санаабын этэттим. Ону ити эбиттэн киэһэ ыҥыраннар куоракка уһулла барбыт эбит. Онон буоллаҕына кини аатыттан тылы биэрэхпин баҕарабын. Хатыҥ Арыы депутаттарын сэбиэтин председателигэр Евгений Геннадьевич Жирковка. Уже милаватын был уже час буолан иһэрэллэр дии. Тон хадара туохпут бүгүҥҥү туохпут ис дууһаттан диэн били передача амаарыныр курдук буолан ахтыы киһитэ курдук. Онте урут Хевискэ саҕана манна баар хаппыт дьонор билэргит буолуо Валентина Михайловна Леонтьева диэн «От всей души» диэн передачаны ыытар эти. Ол оннука хайдара маарыннаата. 15 сыл бу передача үлэлээбитэ. Онно хомойуох иһин 1987 алгы Советский Союз ыһылларын чугаһыгар ыһыллан хаалта. Причината диэн бу Леонтьева Анна Валентина Михайловна фамилия туга эстонка диэн буолбута. Онно дьэ Советский Союз арахсыытын саҕана итиннэ бэйэҕэ сирэйдэһэн итиннэ ити передача тохтоон хаалбыта. Арар үчүгэй баай передачата киһи доктор көрөр, истэр уонна үчүгэйдик ханыыр. Там бүгүҥҥү киэһэҕэ бу Полина Дмитриевна, Полина диэбит биһи. Полина Дмитриевна диэбит биһи эмиэ ыалларым эмиэ чугас табаарыспыт. Туярованын дьүөгэлииллэр. Онуттан мен киниэхэ биһи нэһилиэкпит Хатыҥыр муниципальный тэриллии тэриллии аатыттан уонна общественноһын аатыттан нэһилиэк сиэтиттэн тус бэйэм ааттыттан тус бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан доруобуйаны үлэҕэр ситиһиилэри уонна оттон туох дьиэ кэргэҥҥэ эйэни аргыны уонна бэйэм маннык бу нэһилиэк аатыттан миссиялаахпын ол миссиябын толорорбун көҥүллээн Бу Полина Дмитриевнаҕа биһиэхэ эмиэ элбэҕин комиссияламмыт, бу наградной комиссияламмыт, аҕыйах буоламмыт наградной комиссияламмыт бу биһиги нэһилиэкпит биир саамай улахан наҕараадатын за вклад в развитие муниципального образования Хатынарынский наследиены быһаарбыппыт уонна ону туттарарын көҕүлээн. Так, ону тэҥэ буоллаҕына, бу киниэхэ эмиэ махтал сурук манытын бэйэтин тугар ааҕыаҕа туохтыаҕа ааҕыаҕа ол таһынан манна кыра президеннаахпыт эмиэ. Истэргэ үчүгэй баайы дии. Холобура мин бүгүн манна кэлэн бу до последнего олорор гынным быһыылаах. Хин мероприятиелар бааллар это Иван Дмитриевич бүгүн эйгэ передачаҕа биһиги мен биир чулуу дуохпут Захар Парфимович Винокуров передачатыгар уһулла киирбитэ. Ити кинилэр кинилэрэ НВК-ҕа кинилэр түргэн баайы. Хассын буоларыгар бүгүн киһи билдэ этэлэр. Онутан манна заменяемость диэн баар буолуохтаах. Онуттан манна коллектив истэригэр бу үрдүк трибунаттан элбэх киһиттэ бу патриотическое воспитаниеға бу Дина Николаевна эмиэ туохтаата эттэ. Оны истэргэ үчүгэй баҕайы. Онуттан учууталларга еще вдвойне истэргэ үчүгэй буолла дии. Уонна туох диэх Били киһи ис дууһатыттан ылынар бу бэйэбит хатыҥырыы нэһилиэкпит таптыыбыт, сөбүлүүбүт уонна олорбутун оннукка үөрэтэбит диэн. Тон тус бэйэбин этэр буолахпын мин түөт оҕобун түрдүннэрим манна оскуоланы улаханна сахалар баккыра манна бүтэттердим. Икки кыралаахпын, ол икки кыраларбын эмиэ бүтүттэриэм дии хатыраһаналаахпын. Аха, онно төрөппүт алтыс класска мекүгүм бар бу Полина Дмитриевна. Те онно бүтэһиккэ улаҕана бүтэһиккэ улаҕана бу кэрэ хаардары кэлэн иһэр бу аан дойдутааҕы дьахталлар күннэринэн ититик истинник биһи бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин. Махтал. 15 сыл анараа өттүгэр айыы кыһатыгар барбатахпын бүгүн дьэ кэмсиммэтим дии. Маналан баран. Дэ уонна билигин мин тылы биэрэхпин баарабын. Биһиги оскуолабыт үлэлии сылдьар директорыгар Павел Николаевич Оконешниковка. Үтүө киэһэнэн өссө төгүл убастабыллаах бүгүҥҥү авторскай семинар кыттыылаахтара. Бүгүн оттон кырдьык семинар табылынна. Ыалдьыт кэллэ. Выпускниктар. үөрэнээччилэрэ, учууталлара наҕараада ыллылар. Наҕараада дэсэ төгүл кэлэ туруоҕа. Оннуттан этиэм этэ Бүгүн бу элбэх бадьыалардаах, элбэх баатастардаах, кини кэнниттэн кэлэр эдэр ыччаттардаах. Бу уопсайынан бүгүҥҥү семинар кыдьык туһалаах буолла. Бары өттүттэн бүгүн үчүгэй кэрэ тыллары эттилэр, эҕэрдэлэр эттилэр. Бу барыта иҥэн Пелагея Дмитриевна күүс көмө буолла. Онно этэн тураммын оттон биһиги бу коллектив миэхэ былырыын киирэ сылдьыбыттара Валентина Ивановна уонна Пелагея Дмитриевна киирэннэр бу эдиргэ былааннаахпыт. Пелагея Дмитриевна авторскай тэрээһинин ыытарга үлэлэһиэххэ диэн. Онон истэн ыраада ылыммытым уонна онтон ыла үлэ хаҕаламмыта. Ол курдугаттан этэппиттэрин курдук кабинет оҥоһуллан барбыта, манна комиссия тэриллибитэ, бу коллектив бары коллективка махтаныам этэ, бары түмсэн бу рабочая группа еще баатык тэрийэн бу авторскай семинары түмүктээн эрэбит. Оттон маан эппиттэрэ түмүктээн, түмүк диэн тыл диэн тылы наһаа туттумуохха диэбиттэрэ. Онон бу биэсэр семинар өссө кэнники халханан бара турдун диэххэ, кинигэлэр тахха турдуннар, наҕараадалар кэлэ турдуннар, үтүө кэрэ тыллар маннык этиллэ турдуннар. Уоннаттан этиэм этэ Пелагея Дмитриевна биһиэхэ кырдьык биһи оскуолабытын үлэлиэҕиттэн өрө көтөҕөн бу ыһылай Москва кытта тириэттэ, Хатын Арыы орто оскуолата аатын уонна бу Дмитрий Иванович эппитин курдук саха тылын бүппэтигэр һиллэһэ сылдьар. Биһиэхэ манна коллективка эмиэ кини педсоветка да буоллун, ватсапка да буоллун телефоммутугар сахалыы алфавитта туруорунун диэн ирдиир. Онно ону таһынан группа кэпсэтэрбитигэр олох хахалыы кэпсэтиэххэ диэн куруутун ыҥырар. Онуттан тутуһа сатыыбыт. Онно бүтэһигэр оттон айыппыт буоллай. Бары хахалыы хаҥарарга бэйэм ааппыттан ыҥырабын. Хаха тылыттан хаама биһиги төрүт тылбыт, онон хаха тыла хайда турдун, үүнэ турдун сүппэтин. Ол онно үлэлэһэр Пелагея Дмитриевна бүгүҥҥү авторскай семинара үрдүк таһымнаахтык ааста. Махталлары. Онно коллектив аатыттан, профком аатыттан, оскуола администрациятын аатыттан бу Хибекки дьолботун туттарга көҥүллээн Сахалы набор иһит Дьэ, манна мустубут дьонум, сэргэм, үөрэнээччилэрим, билгэлээхтэрим, коллегаларым, эһиги баҕа санааҕытыгар уонна алгыс тылгытыгар угуттанан бу кынаппар өссө кынат үүммүт курдук буолла. Бу саҥаттан саҥа элбэх интэриэһинэй дьоннуун алтыһар. Кинилэр хас биирдиилэрэ туох эрэ киһи олоҕор туох эрэ тугу эрэ саҕаары көрсөллөр дии саныыбын. Онтон ол аата кинилэр саҥаттан саҥа саҕахтары арыйаллар. Кэнэҕэһин да арыйа туруохтара. Кэнэҕэс диэн сарсын, сарсыҥҥыга бэлэмнэнэбин бүгүҥҥүттэн. Сарсын эмиэ күнүнэ. Уонна бэйэм ырыабын бэлэхтиирбин көҥүллэм. официальнай саргы Бука бары миин кытта кэлэн хаартыскаҕа бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэр кэлэн ыалдьыттаабыт дьонум түһэргитигэр ыҥырабын. Бука бары, пожалуйста.